Pan y diwrnod mawr, a mae gyda ni anreg nadolig cynnar ar eich cyfer chi. Un o'r gelenaethau mwyaf yn hanes rygbi Cymru. Caerdydd yn erbyn Pontypridd, yn fyw o Barc Yr Arfau, yn y gwynt ar glaw. A dau dîm sy'n nabod i gilydd yn dda iawn. Croeso i Barc Yr Arfau. Caerdydd yn erbyn Pontypridd. Wel, am le i fod yn y byd rygbi, mae'n mor swnllyd ar y diwrnod fel hyn. I think it's probably the biggest rivalry in the league, Valleys against the City. The Cardiff game means a lot to the town. There's probably a bigger support when we're playing against Cardiff in those games. A Heo Cardiff wedi ffrwydro. Gêm mwyaf y tymor i ni. Hen gelyn, ond i gyffroes chwaer nhw eto. Wel, wi'n meddwl bod y cefnogwyr i gyd yn cuddio yn y clwb ac yn y bar, cuddio rhag yr elfennau, ond mae cannoedd o docynnau wedi gwerthu ar gyfer y gêm ddarfu fawr yma yng nghanol y brif ddinas. Ydy, mae'n fis Rhagfyr, ac ydy, mae'r elfennau yn heriol tu hwnt. Ond beth am i ni edrych te ar fanylion y tîmau i chi, ac o ran y tîm cartre, Caerdydd, wel, dau newid i'r tîm sgoriodd. Dros 40 o bwyntiau yn erbyn Merthyr wythnos diwetha. Jason Harris ar yr asgell, Jamie Hill, gynt o Pontypridd yn fewnwr. Sdim newidiadau yn y pac, yr efeilliad Craig a Nathan Hyd ochr yn ochr a'r capten Morgan Allen yn yr heng ôl na. O ran yr ymwelwyr, wel, ar ôl curo rygbi Gogledd Caerdydd o 27-19 wythnos yn ôl, mae yna 9 newid. Rheng ôl newydd sbon, mae'r capten Christian Parker yn ôl, haneri newydd gyda Harvey Nash a Ben Burnell. Ben, wrth gwrs, yn gyn-faswr i Gaerdydd ac yn fab i gyn-hyfforddwr y ddau dîm, Justin Burnell. Ie, croeso cynnes ato ni i Barc Yr Arfau. Wy'n gwisgo siwmper nadolig, ond sa'n mynd i ddangos i chi achos mae'n rhy o'r, mae'n rhy wyntog a mae'n rhy lawiog. A mae'r ddau yma, allan nhw bod fel Mary Poppins nes mlaen yn hedfan i ffwrdd. Croeso ato ni. Rhys, ti'n amlwg yn awr y lle mae'n dda iawn. Wyt ti di chwarae mewn elfennau mor heriol gweithau? Sawl gwaith, actually. O'n i'n surprised am symud i lawr fan hyn, bod pa mor wael mae'n gallu bod fan hyn, yn ganol y ddinas, ond fel chi'n gweld, mae'r amodau hyn yn anodd iawn, felly fi'n credu gewn nhw effaith mawr ar y gêm. Ie, gen i weld yn y man, yn i siarad ar y fforddwyr a'r chwaraewyr. Siwan, o ran y chwaraewyr rygbi, mae Rhys yn gwybod yn iawn, mae eisiau fod yn ofalus dros gyfnod y nadolig, yn dos e, dim gormod o dwrci, digon o marfer, digon o chwarae hefyd. Ie, mae'n gwahanol iawn pan chi'n chwaraewr, mae'n anodd gyda gêmau dros nadolig, ond y boes hwnnw, mae hwnnw'n oce oherwydd mae'n disad yn heddi, maen nhw ddim chwarae tan disad yn nesaf, so mae falle paratoi yn bach yn gwahanol, ond pobl fel fi a Rhys nawr sydd wedi ymddeol, falle nadolig bach yn gwahanol i ni. Allwch chi joio'ch hunain, yr newyddion da. Wel, mae yna ddigon o rygbi eisoes wedi chwarae yn y gyngred hon heddi. Dyma i chi'r canlyniadau hyd yn hyn. Buddugoliaeth i Abertawe yn erbyn Pen y Bont, Glynebwy a 100 o bwyntiau yn erbyn Merthyr. Llanym Ddyfri, maen nhw'n neud mor dda ar hyn o bryd. Buddugoliaeth iddyn nhw'n erbyn Cwins Caerfyrddin. Dyma i chi ganlyniad, Pontypridd yn colli'n erbyn Casnewydd. Hynny'n cael effaith ar y gêm hon o bosib. Ac wedyn fydd San Steffan fe fydd Castell Nedd yn herio Aberafan. A dyma i chi'r tabl te ar hyn o bryd. Ar y brig, Llanym Ddyfri, maen nhw'n gwneud gystal ar hyn o bryd. Yn 5 ac yn 6, y ddau dîm sy'n herio gilydd heddi, ond fe alle Caerdydd fynd i'r 4 ucha yna. Tasen nhw'n cael buddugoliaeth, hynny oherwydd canlyniad Casnewydd a Pontypridd. Tua'r gwaelod wedyn, Castell Nedd yn dal i chwilio am 'i buddugoliaeth gyntaf nhw o'r tymor. Wel, mae yna 2 berson doeth eisoes gyda fi fan hyn yn y studio. Beth am i ni chwilio am y trydydd? Mae Steph Hughes yn crwydro'r cae yn rhywle, Steph. Ie, a fi mas ar y ca, mae'r amodau yn amlwg, mae'r gwynt ar glaw yn ei dod mewn. Fi'n mynd i siarad gyda dyn sy'n hyfforddi Caerdydd, ond dyn sy'n amlwg yn rhywun sy'n gyfarwydd â chwarae ar y caen. Dan Fish. Fishy, shame you're not playing today. This is perfect for you with your left peg. Well, for us, we've won the toss, so we're going to play with the win second half, so I could make a special appearance second half. How do these conditions affect the way you play into the wind? What's important for you playing into conditions like this? Obviously, our contact area needs to be spot on, obviously our discipline.
you give away a penalty with these conditions, you're looking at 40, 50 metres on the field. So, obviously we have to play into the wind, so we're going to have to keep the ball a little bit more tonight, which makes our contact there even more vital for us. And then hopefully then just getting them little kicks away on the edge, which moves our Ponty backfield around and try and keep it as tight as we can for the first 40. Brilliant, all the best for the game. Cheers. Cheers. Wel, tra bod boes Caerdydd yn cynhesu, ni'n mynd i trial gael sgwrs gyda sgellwr Caerdydd, Jason Harris. Yn mynd i fod yn noswaith anodd i tri ôl y ddau dîm. Fi'n siŵr bydd lot o cico yn glwm ar gêm, cico i gystadlu, cico i'r llawr, felly mae'r ysgellwyr yn mynd i gael lot o gwaith i wneud bant o'r bêl. Ni'n gweld Jason yn hyn. Hi, Jason. Iawn? Just, yn amlwg mae'r glaw yn dod mewn. I ti fel ysgellwr, beth sy'n bwysig chwarae mewn i'r gwynt a gyda'r gwynt? Ie, gyda glaw ar gwynt fel maddi, fi'n credu bydd canolbwyntio ar y bêl mor agos ni gallu pan mae'n dod lawr, achos gyda'r gwynt bydd e'n tueddu i dod lawr dim yn straight, so cadw'r llygad ar y bêl mor agos ni gallu yn ein siŵr bod popeth yn neis yn dyn yn awyr i'r casglu'r bêl wedyn. Brilliant, diolch fawr ti a pob lwc i ti am y gêm. Diolch. Gwych iawn, diolch ti Steff. Wel, cyn gêm, mae wastad yn ddiddorol siarad gyda'r chwaraewyr yn diwy pan maen nhw mas ar y cae yn ei chanol i maen nhw'n teimlo ati. A wy ddiolchgar bod cefnwr Ponty, Josh Phillips, gyda ni nawr. Hyfryd cael ti malan, Josh. Gweithon ni am y gêm faint o elyniaeth sy'n rhwng y ddau dîm, un o'r darbys mwyaf sy'n yng Nghymru? Cysylltiadau diri rhwng y ddau dîm? So dwi wedi bod gyda Ponty ers dechrau'r tymor ac y gêm cyntaf chwaraeon ni yn erbyn Caerdydd yn Sari, so doedd yn gêm masif. Ond os ni'n edrych ar y bwrdd y tebl, ni nawr ni ddau i ennill 6 gêm, ac un gêm cyfartal a colli 2, so ni'n trio pe bynnag sy'n ennill heddiw a sy'n mynd ar ben ei gilydd wedyn. Hiya Josh, Rhys yn hyn. Ti sy'n cico am pist heno? Ydw, yes. So beth ydych, yn amlwg mae'r modern anodd iawn, beth ydych mlaen i fwyaf? Cico am y pist neu trio dal a bêl fel cefnwr? Siŵr o fod mynd am y pist. Os ni'n chwarae gyda'r gwynt bydd yn armchair ride, ond yn erbyn y gwynt bydd yn different story. Hi Josh, Iwan sy'n yma. Ti wedi cael tymor a hanner hyd yn hyn yn y blwyddyn. Sut bydd ti ar olwyr eraill yn edrych i chwarae'r gêm heddi? Fi'n joio'r amser fi gyda Ponty. Mae gyda ni tîm gwych, mae boys gyda loads o profiad yn y gêm, proffesiynol a yn yr academy hefyd. Ond os ni'n edrych ar y tywydd heddiw, mae'n gwyntog, gwlyb. Just chwarae y picture mae Caerdydd yn rhoi ni a just mynd o fanna, really. Josh, gwerthfawrogyd amser di Caerdydd mlaen, pob lwc gyda'r gwynt a'r glaw nhw'n i siarad â ti wedyn. Gwych, diolch yn fawr. Mae'n mynd i fod yn anodd i'r cicwyr yn y tywydd. Mae gwledd o chwaraeon i ddod fan hyn ar S4C dros y diwrnodau nesaf. Scarlett yn erbyn Gwylch, Gwyl San Steffan, 5 o'r gloch ymunwch gyda ni am honna. Ac yna, rhaglen arbennig, Gatlen ddau garfan am hanner awr wedi 7 yn edrych nôl ar gwpan y byd. Ar y 10fed ar 20, ni'n mynd i'r gogledd, Rygbi Gogledd Cymru yn erbyn Caerdydd, ymunwch â ni am 5 am hynny. Sgorion gorffen y flwyddyn i ni, Caernarfon yn erbyn Bai Colwyn, ac yna, Ionawr y cynta, ydy mae'n dod, boes bach, 5 o'r gloch, y dreigiau yn erbyn y Scarlett. Ond mae gêm fawr fan hyn ar Barc Yr Arfau cyn hynny. Dyna i chi Steve Lo, hyfforddwr Caerdydd. Sio mae e'n teimlo sgwni? Ydyn nhw'n mynd i fynd i fyrig a 4 uwch ar tabl. Dewch nôl ato ni wedi'r egwyl.
Croeso nôl I Barc Yr Arfau Caerdydd yn erbyn Ponty ar tro diwethau'r ddau dîm y gwrdd ar ddechrau tymor. Y cais yma gan Will Keep wrth i'r cloc droi'n goch yn helpu sicrhau gêm gyfartal I Pontypridd. Sgwni a fydd yr un mor agos heddi. Wel, mae'r cefnogwyr yma yn gobeithio bod I tîm nhw yn mynd I fynd a hi. 2 funud yn unig I fynd tan y gic gynta. Pwy fydd yn dathlu sgwni? Rhyw 2,000 o gefnogwyr. Ath o cynne wedi I gwerthu. Yr elfennau mae pobl yn awyddus iawn I weld I tîmau nhw. Wel, mae gyda ni chydig o amser I drafod ambell un o'r chwaraewyr. Nifer enw y cyfarwydd yn hîm Caerdydd. Beth am ni drafod y capten Morgan Allen? Gymaint o glybiau mae wedi chwarae efo nhw. Cynifer, mae'n anodd roi nhw gyd fewn i'n graffeg, ond mae brofiad yn mynd I fod mor bwysig yn hynny o beth. Ie, digon o profiad gyda Morgan Allen, ond hefyd sut mae fe'n chwarae, mae'n gallu ymosod yn y bernig o dda, mae wedi ennill 122 o metr I Caerdydd blwyddyn yma a meiddi 22 chwaraewyr wrth yn diffyn. So mae chwaraewr arbennig o dda, fi'n credu bydd Caerdydd yn edrych I fe heddi I roi nhw ar y troi blaen. Mae'r hys yn cael un anodd, rheoli broli, heb sôn am unrhyw bel neu gicio. Sa'n ei gyfyn waith Jim ragor. Sio mae Ben Bynel, maswr Pontypridd, yn mynd I chael I mas yma. Mae wedi bod yn anodd iddyn nhw. Ie, mae'n bod ddoi mas mor hanweddol heddi yn rheoli'r gêm, ond os eb amser nhw'n wario mynd oedd Fishing gweud, mae Pontypridd yn wario gyda'r gwyd hanner cyntaf. Penderfyniad yw'n wneud, ond yw'n mynd I troi tri cefn Caerdydd, neu os ydyn nhw'n aros off, ond yw'n mynd I lledu'r bel a roi'r cic llet draws mewn. Felly, mae lot o bwysau yna fe heddi, a mae pwynt efo'i brofi, ac mae wedi bod yn lawr fan hyn a chwarae Caerdydd a gyda rygbi Caerdydd. Yn newyddion da, chi'n cael mynd I gysgodi, chi'n mynd at eich tîm sylwebu chi'n y man, tra bod hynny'n digwydd, beth am mynd I fe draw at Steff sy'n cael peth cwmni? Ie, fi gael cwmni Gareth Wyatt, y fforddwr Pontypridd. Gareth, bydd y neges diwethaf i'r boys mas na? Ie, jyst edrych ar ôl y bel, ond mwynhau y gêm, so mae torf gwych amser Nadolig. Y gêm ddim mwy yn erbyn Caerdydd, so pawb yn edrych mlaen. Gret, diolch yn fawr a pob lwc am y gêm. Diolch. Wel, dyna I chi'r tîmau yn barod I fynd, felly maen nhw'n awyddus iawn yn dyn nhw I gael y fuddugoliaeth, bydda'n mynd â nhw i'r 4 uchaf yna. Dewch I ni fynd at ein tîmau sylwebu ni te. English language commentary available with Siwan Lillycrap and Phil Steele, ond yn Gymraeg dewch I ni fynd at Rhys Priestland, Steph Hughes a Griff McKee. Noswaith dda I chi gyd. Noswaith dda, Catrin, chydig ddyddiau cyn y Nadolig, a mae ffair yr Indigo Prem wedi cyrraedd y brif ddinas. Naw newid I dîm Ponty a wynebodd rygbi Gogledd Cymru. Tom Harper a Curtis Greenslade nôl yn brop Pentyn ac yn fachwr wythnos yma. Y brodyr Kai a Callie James yn flaen ysgellwyr gyda'r capten Christian Parker yn rheoli o'r wythwr. A mae Liam Lloyd yn ôl I ddechrau ar yr asgell dde. Mae o wedi bod ar dan eleni'n do. Curo 31 o amddiffynwyr yn ystod y tymor. Dale Stuckey a Josh Phillips hefyd sy'n y cefn. A fel sonwyd, os fawr o gariad rhwng y ddau dîm yma. Hen elynion dros 145 o flynyddoedd yn hanes y darbi enfawr hwn. A mae cefnogwyr selog Caerdydd yn dangos faint maen nhw eisiau ennill y gêm hon hen yma. Mae'n gêm fawr, mae'n gêm darbi yma ym Barc Yr Arfau hen yma. Ac dechrau anghyson i'r tymor I Gaerdydd, dechrau cyrraedd a dallt I ffordd maen nhw pacs y heb newid i'r tîm cartref ac yn debyg I Pontypridd. 2 frawd yn y rheng ôl eto, Craig Hood a Nathan Hood yn efeilliad yn y rheng ôl. A mae prif sgoriwr yr Indigo Prem llynedd Dewi Cross ar un asgell, Jason Harris ar yr asgell arall, a'r talent ifanc Jacob Beetham yn safle'r cefnwr ac yn byr debyg fo fydd yn cicio am y pys ten yma ac am job sydd ganddo fo. Yng nghanol y chwarae Ben RYGBI ar hyn o bryd ar saith bob ochr HSBC y byd. Gobeithio na fyddwn yn gorau sôn amdano fo gormod hen yma. Ond y prif beth am y gêm hen yma ydy'r ddau dîm ar y maes. Pontypridd yn ymweld â Caerdydd. Gêm gyfartal oddi ar ddechrau'r tymor. Sgwni os fydd ffawd y ddau dîm yn wahanol hen yma. A dyma ni dechrau'n syth. Caerdydd yn casglu'r bel yn dda I ddechrau. Gyda Jamie Hill ar wylod hwnne. Y bel yn araf I ddechrau'r gêm. Y Caerdydd, Jamie Hill yn rheoli hi'n siŵr
ymchwilio i fynd yn hir, ond y chwarae mewn i'r gwynt yn yr hanner cyntaf bydd Caerdydd. Felly'n ceisio pwyllo, cymryd ei amser, cyn meddwl beth i wneud gyda'r bêl yma yn gynnar. Ac eto, pwyll gan Jamie Hill. Yn mynd lawr y cae, syth allan dros yr yslys bella, a mi fydd hi'n dafliad cynnar i Pontypridd. A mae Steff a Rhys wedi cyrraedd fi'n y pwynt sylwebu. Na ddechrau ti, Steff. Mae'r amodau allan yn erchill heddiw. Ti wedi bod lawr nes y mae o. Ie, mae'r gwynt yn gryf ar glaw yn amlwg. A mae'r ffordd mae ddau dîm yn ei gorfod chwarae, yn mynd i bod yn hollol wahanol. Ni wedi gweld mor belled gyda Caerdydd yn trio cico mewn i'r gwyntyn. Dy ddim yn mynd i mynd yn bec, felly bydd rhaid nhw cadw'r bêl am fwy o amser. Green Slade yng nghefn y sgarmes symudol yma. Yn dechrau codi stêm Ponty, ond mae'n dod allan. Nôl i Burnell. Burnell i Stucky. A'r bêl yn mynd ymlaen on. Mae Dewi Cross yn llwyddo roi droed arni. Pwy sy'n cyrraedd hon gynta? Ponty, mae'n dal i fynd ymlaen. Beetham, ydy o'n mynd i gyrraedd y bêl? Nadi, mae'n adlamu dros yr yslys agos yma. Slic allan y Rhys. Odi, a ni'n gweld y ddoi dîm yn teimlo lan, gymaint o pêl i mynd lawr, felly mae'n fod yn challenge enfawr hyn o'ch. Mae'n bwysig bod y boes yn rhoi'r pêl yn gynnar nhw. Fi'n credu nath Ben yn dda fyna rhoi'r bêl yn gynnar, ond fi'n credu y tîm fydd yn dal ymlaen i'r bêl y gorau hyn o sydd deith mas ar ben y gêm, fi'n credu. Mae'n saff i ddeud, fi ni'n gweld gormod o rygbi trwy dwylo heno. Na, fe ddim yn meddwl, na. Byddwn ni'n gweld lot o hwn, sgarmes i symudol, ond mae ddoi tîm talentog iawn i gael mas fan hyn, na fydd, amser, fi'n siŵr bod nhw moyn trio roi'r bêl rwy'r dwylo, ond y tîm sy'n gwneud lleog gamgymeriadau, fi'n credu deith mas ar ben y gêm iddi. Bêl yn tasgu ymlaen o ddwylo Pontypridd o'r tafliad yna ar yr ochr agos yma, Green Slade. Unwaith eto'n cyfle cynnar i weld beth sy'n gan y ddau bac i gynnig. Fel sonwyd y gynharach, Caerdydd wedi mynd am yr union rhan un 8 ar wythnos dwytha. Yn Pontypridd ar y llaw arall, cwpl o newidiadau. Yn enwedig gyda y rheng blaen. A sbiwch ar y kit nadolig ne. Anamal bych chi'n gweld ffasiwn git eto, ond mae beth i weld, mae'n rhaid deud. Ond y peth pwysig, chwarae ar y cae. O'n i'n gweld fan hyn, siwr mae Pontypridd yn amddiffyn fel y cefnwyr. Mae'n gyn mor dyn, maen nhw'n gwybod beth sy'n dod fan hyn. Pinches lawr y canol. Fel wedodd Rhys, pinches syth lawr y canol, mae'n dod unwaith eto. Phillips. Mae'r bêl dod allan i Barrett. Cael ei daclo'n dda gan linell amddiffynol Ponty. Mae'r bêl yn araf. O, mae'n dod yn y diwedd i Evan Daniel, ochr gamin curo 1. Yn cael ei dynnu lawr, gwta 6 medr o'r llinell gais. Tacl dda ar Beetham y tro yma, ond Caerdydd yn dechrau agosau at y llinell gais ne. Mae allan Nathan Hood. Caerdydd yn ein dda i gadw meddiant. Mae'r trafod yn dda yn y dwylo. Barrett eto yn ei chanol hi. Ond mae'n dod i'r capten. Cymryd 3 dyn i dynnu hwn i lawr. Ac am yn ôl yr aif Caerdydd. Mae'n rhaid ei Pontypridd yn arbennig i gadw Caerdydd yn ôl fan hyn. A mae'n ara. Mae'n dod nôl allan, tacl dda eto ar Pollock, ond Caerdydd ddim yn cael llawer o hwyl ar ddarganfod bylchau. Mantais fan hyn i Gaerdydd, felly be maen nhw'n wneud, dod nôl. Cicos byw hi'n erbyn Pontypridd, ond Caerdydd yn neud yn dda i rheoli'r chwarae yma. Ie, mae'n jyst yn bwysig i Caerdydd yn wedi gyda'r amodau i gadw'r bêl a dod i pwysau ar Pontypridd. Nath Pontypridd amddiffyn yn drefnus iawn, ond yn gêm efo hyn, oedd Rhys yn sôn yn beth i disgybleth. Mae hwnna'n mor bwysig, dau cicos, bach yn slac gyda Pontypridd, a bydd Caerdydd yn bles iawn yn erbyn y gwynt i gael cyfle i mynd 3 pwynt yn y blaen. A chi'n gweld Caerdydd, maen nhw fel arfer yn siarad symud y bêl, mae'n lico ymysg y blaenwyr, ond fyna, dim un yn edrych i symud y bêl, mae'n jyst un pas a wedyn cario'n galed, felly yn amlwg mae'n rhywbeth mae Caerdydd wedi siarad yn biti, just challenge llinell fantes fyna. Jacob Beetham yn mynd am y pist. Dim ond wedi chwarae cwpl o weithiau dros Caerdydd yn yr Indigo Prem, ond yn gicio'r o fri ac yn dalent arbennig. A chydig o help gan Craig Hood yn dal y bêl ar y tŷ. O flaen y pist, Beetham. Dim problem i'r cefnwr. Caerdydd 3,
Pontypridd dim. Ond mae rhaid ei, o'n reit o flaen y pist, ond efo'r gwynt enw yma, Rhys, mae'n siŵr bod o'n mynd ail meddwl sut mae o'n mynd i fynd. Ie, mae'n mor bwysig, amser mae'n mod efo hyn. Mae'n rhaid i chi just canolbwyntio ar eich technic chi. Os chi'n trial symud y bêl gyda'r gwynt neu beth bynnag, hwnna pryd mae bethau mynd o'i le, felly pigo'ch spot a just trio cic fe o'r gael chi'n gallu, really. Na beth yw'n trial wneud, anyway. Ond yn leia, os chi yn methu'r cic, mae esgus gyda chi as bod y gwynt mor gryf. Di wneud yna o blaen? O, sawl gwaith. Byth mai fi oedd e. Y bêl yn adlamu yn ôl i ffwrdd o chwaraewr Caerdydd. Morgan Allen sy'n ei chasglu hi yn y diwedd yn rheoli hi. Hel allan i Phillips. Y bêl yn ara gan Gaerdydd, ond yn debyg i fel oedd hi ar ôl ddechreuad y gêm. Pwyllo mae Caerdydd, a fydd hyn yn hanfodol yn yr hanner cyntaf, enwedig y chwarae mewn i'r gwynt. Ac eto, Jamie Hill ddim eisiau cadw hwnna ar dir y byw, mynd allan, y gic yn saff, ond y penderfyniad doeth. O, mae gic wych mewn i'r gwyntyn gan Jamie Hill. Yn amlwg, mae Caerdydd wedi siarad cyn y gêm am cicio bant o'r cae. Dim rhoi cyfle i Pontypridd i dod ar bêl nôl gyda triol. Lot rwyddach yn nhw am ddiffyn yn drefnus o'r lein. Jacob Lloyd yn doeth fy'n mas o'r Caerdydd. Dwi ddim yn ffansio cico mewn i'r gwynt. Just gadw naw cico mewn i'r gwynt. Yn yr ail hanner wyn amser gwynt gyda chi. Gallwch chi step lan a rhoi cwbl o cics mewn. Hyrddiad Ponty yn dod ymlaen y dafliad yn llwyddiannus. Ac yn dal i ddod. Craig Hyd i weld yr ochr anghywir, ond chip bach dros y top. Pwydi'r cyntaf Danny. Clyfar gan Harris. Ddim eisiau chwarae gwmpas efo hon. Galw'r marc yn sydyn. A chyfle i bwyllo pethau i Gaerdydd. Ac yn edrych am yr yslys yn syth Jason Harris. Ie, ni'n siarad gyda Jason cyn y gêm yn amlwg fel esgellwr. Mae lot o gwaith bant o'r bêl. Wel, yn ffodus iawn i Jason Harris. Mae'r bêl yn dod nôl iddo eto. Dau gynnig i Harris. A tro mae'r bêl yn aros yn fyw. Josh Phillips yn torri drwy'n dacl, ond Morgan Allen yn ei am signo mewn i'r dacl. Dod ymlaen unwaith eto Ponty. Ceisio rheoli y chwarae. Burnell, mae hon yn gic glyfar yn yr awyr. Y bêl yn chwyrlio. O, dwylo arbennig gan Beetham, ond yn cael i daclo syth dros yr yslys. Gwaith da gan Ben Burnell. Jacob Beetham yn wych fan hwn. Oedd cic gyda, chymod. Gallai ddim wedi rhoi mewn lle well. Just i fas y dwy ar hugen. Bydd i metr o'r yslys, felly dechreuad da fyna gyda Burnell. A dyna beth sy'n mynd i fod yn bwysig yn yr hanner cyntaf, yn enwedig i Ponty gyda'r gwynt. Maen nhw'n gwneud y mwyaf o'r gwynt. Ydyn, maen nhw. A bydd e'n bwysig iddyn nhw i gael pwyntiau ar y bwrdd. Mae'r gwynt yn gryf. Mae cicio lot yn rwyddach yn gallu ennill tir. Felly bydd nhw'n awyddus pob tro maen nhw'n lawr yn 2 yn Caerdydd i drio gael pwyntiau ar y bwrdd. Edrych i weld fan hyn os oes gwrthdraw wedi bod y pen Jacob Beetham. Ben RYGBI yn rhedeg ar hyd y cae. Top end of the field, so it's going to take some time to get there. TMO Greg Morgan sy'n rheoli hwnna. Ysgwni be mae o di weld yma'n hyn. Okay, pal, we're at the screen, so when you're ready, just give me that best angle. Mae'n rhaid deud ar ôl gwaith da, Beetham yn cael ei daclo syth dros yr yslys. Dyma fo yn y eto. Just keep showing it to me. Keep on running. Edrych yn wael. Ryan Wilkins yn cyrraedd y dacl gynta. We have the head contact. Beth chi'n meddwl, boys? Greg, can you give us a wider angle just to go back? Great, fi'n credu does dim lot o cwmpo yn uchder y dacl gan Ryan Wilkins. Mae'n rhan anodd iawn. Going to give you another angle now. Okay, just keep those angles running. Lads, where I'm at here, 12 has clear line. He hasn't been affected by the winger. We do have head contact. For me, we do have foul play because the tackle is upright, so this collision is avoidable. Do we all agree with that? I am seeing direct contact to the head, and I have got this as a high degree of danger because it's at high speed and it's quite forceful. Does everyone agree? So where I'm at here, lads, I'm at the red card. Doesn't disagree with me. Just have the number there, Greg.
Symud loch. It's number 12, Ni'n gweld hwn eitha lot yn y gêm ar y foment. Mae pobl moyn cael effaith ar y gêm, tras o cic yn galed, a yn wedi na beth mae rai yma'n neud fyna. Mae'r aber wario gyda Caerdydd, beth cyntaf fe i wneud yn y gêm, a mysio fe jyst i rheoli drad yn bach fwy fyna, cymryd bach o bwyll, ond treni ond oedd rhaid i fe gael ei goch yna. Cerdyn coch i Ryan Wilkins, chwaraewyr Ponty o'i co. Parker yn cael sgwrs fach sydyn gyda RYGBI, ond dydy o ddim o'n newid i feddwl. Cerdyn coch yw hi yn y bôn i Ryan Wilkins. A Steff, o ti'n meddwl yn syth ar ôl gweld y replay? Oedd hi'n edrych yn byd debyg o fod yn goch syth bin? Wel, mae jyst yn anodd gyda fel mae'r reolau nawr. Os na bod chi'n gollwng uchder y dacl, chi yn trwbl yn anffodus i Ryan. Dalodd y pen Jacob Beetham hefyd. Yn dactegol i Pontypridd, sy'n lot yn newid, really, Rhys, os ewn hanner cyntaf gyda'r gwynt. Mae'n i fod tybach yn mwy anodd iddyn nhw yn yr ail hanner. Yn gwmwys. Ond fi'n credu bod ni'n gweld ni'n gweld lot o gwrthdrawiad e ffwrna o cigas. Mae pobl yn rhedeg mor gloi, a maen nhw'n credu maen nhw'n gallu gael, maen nhw'n gael fe man yn bol, tra cyrraedd yr un pryd, ond mae'n jyst gael y tyn bach yn rong, a wedyn, mae'n mor anodd i dropoch uchder wedyn. Felly Ryan Wilkins yn mynd ffwr o'r maes, cefnogwyr Ponty. Ddim yn rhy bles, ond cefnogwyr Caerdydd wrth i bod yn enwedig yr hanner cyntaf chwarae'n erbyn ar ymodau. Cerdyn coch i Pontypridd yn lwyddiannus Evan Daniel gyda'r droed chwith yn mynd am y gic. Anamal welwn ni, fachwr yn mynd gyda'r droed chwith. Ond y bel nôl yng ngafel Pontypridd sy'n pwyllo. Harvey Nash yn penderfynu digon i'w digon. Mae hon am fynd lawr y cae, dim cweit y gic ore. Ond o dan y bel, Parker ddim yn llwyddo i'w gasglu hi, mae'r bel wedi mynd ymlaen. Pontypridd ddim cweit yn cael y cicio'n berffaith y tro yna, ond mae'n mynd i fod yn sgrym fawr yn enwedig i Pontypridd, maen nhw dyn yn brain yn y llinell ôl. Credu o ran game cico, ni'n edrych ar y cic na gan Harvey Nash. Fi'n credu beth mae'r ddau dîm yn trial wneud yw dyw'r bel yn uchel i gystadlu, achos mae'r gwynt yn symud y bel gymaint. Yn anffodus, dim quite digon ar y cic na, mae'n neud e'n lletwyr. Byddai'n diddorol gweld beth wneud Caerdydd mewn nawr, achos yn amlwg mae Pontypridd un dydd i dydd lawr yn y cefnir, ond yn mynd i trial lledu'r bel, neu nhw'n jyst roi roi'r bel ar y llawr. Pwy o wir? Kick goes yn erbyn Caerdydd. Pontypridd, cyfle fan hyn. Josh Phillips yn dod ymlaen i'w chasglu hi. Ydy o'n mynd ar y pys neu am y gornel. Rhys efo'r gwynt tu ôl, beth sy'n ti'n fan hyn? Mae wedi pwynt o syth o'r pys, felly pist. Dawkins yn medical amlwg mae fe'n mae digon o hyder dy fe sy'n gret i weld, a falle bod y gwynt yn helpu fe o ran pellter hefyd. Mae rhaid deud, mae gan fod ddigon o hyder i fynd am hon yn syth, ond yn ail feddwl ond fod o syth bin. Dwi eisiau'r tînau, dwi eisiau mynd am drift fan hyn. Y peth arall gyda hwn yn amlwg hefyd yw, os na bod e'n gallu cyrraedd ni, mae ddim yn croesi'r y post. Maen nhw'n gael y bel nôl, maen nhw'n gofod ail ddechrau a dau'r hugen mewn i'r gwyntyn, geith Pontypridd y bel nôl yn hanner Caerdydd, felly mae'n win-win, really. Job caled i'r dyn yma yn dal y bel ar y tŷ. Dwi'n siŵr fy'n i gweld hyn drwy gydol y 70 munud sydd dal i ddod, ond y sylw i gyd ar Josh Phillips fan hyn, y dyn ifanc yn gefnwr i Ponty. Ydy hon am fynd yr holl ffordd. Mae'n edrych digon hir. Mae'n gic arbennig gan y cefnwr Josh Phillips, a mae'r sgôr yn gyfartal. Gic arbennig i ffordd y teg, nath o ddim symud yn awyr, felly mae Caerdydd yn gwybod nawr unrhyw beth o fewn i hanner unen, maen nhw'n ffili ffoddi roi cic cosbant, achos mae digon o hyder dy fe am ar gallu dy fe fyd. A chwarae teg yn cicio gyda'r gwynt. A dyna fy'n ni'n gweld yn yr ail hanner, mae'n siŵr efo Caerdydd yn mynd efo'r gwynt. Fy nhw'n fwy tebygol i fynd am y pys hefyd. Ond ar hyn o bryd, mae'r sgôr yn gyfartal yn y darbu mawr. Ond dal yn arbennig Barc.
Syth mewn i ardal gyswllt gyda Morgan Allen, ydy hon yn uchel. Mae cefnogwyr Ponty yn meddwl I fod o, ond y Bale dod allan i'r asgell agos yma Liam Lloyd. Yn mynd ar gic lawr y cae. Syth tuag at Jacob Lloyd. So mae'r Bale yn mynd allan. Ponty wneud gwaith da I roi pwysau ymlaen, ond mae'r dorf yn gweiddi ar y dyfarnwr, a oedd hon yn uchel. Ond dyma ni unwaith eto yn gwylio Parker. Mae'n neud yn wirthiol man hyn I fynd syth drwy'r bwlch, a wedyn dyna'r dacl gan Morgan Allen. Mae'r dyfarnwr I weld yn hapus, TMO yn hapus felly. Ymlaen yr aeth y gêm. Mae gigos Prad yn erbyn Pontypridd. A mae'n siomedig ar ôl newid y momentum gyda'r gic, gyda Christian Parker yn cario, rhoi gigos before mae'n siom i'r ymwelwyr. Ie, yn bendant, yn y mor siomedig hwnna. Mae rai cic I gosb chi, mae rai chi roi yn y bant, wel, dim rhaid, ond yr un ffordd na, chfod, mae'n mor siomedig. Cyfle gyda nhw I roi tymach o bwysau ar Caerdydd, lawr yn hanner I hunain, a felly gael cic gosb arall, ond siomedig iawn gyda Pontypridd yna. Wedyn chwarae gyda'r Gwyn, chwbod, fel ydych chi'n gweud, Rhys, dod I pwysau ar Caerdydd, mor bwysig bod nhw'n gorfodi nhw I roi cic eu cos bant, gorfodi'r dyfarnwr I dechrau meddwl am pethau gwahanol. Tafiad dda syth I ddwylo Phillips. Morgan Allen yn cael ei daclo'n wych ac yn gryf gan Maswr. Ponty yn mynd lawr y cae. Josh Phillips ydi hon yn mynd I fod yn 50-22, mae'n edrych yn debyg. Mae'r dyfarnwr gyda'i faner I fyny yn yr awyr. Mae'n lot o gefnogwyr Ponty yma. Ond nhw'n rhio fanne am gic eto Josh Phillips o'r cefn. Mae o'n mynd I gael dylanwad mawr ar y gêm. Odi, yn bendant, chfod. Oedd hi'n siarad efo cyn y gêm, a oedd hi'n chi'n gweld bod e'n eitha hyderus, ond ie, mae wedi cael doi argraff ar enfawr o nawr, chfod, un cic at y post, a wedyn, mae'n cic berffet, really. Tafliad Greenslade yn gywir, felly sgarmes ymwydol Ponty'n dod ymlaen, mae'r Bale yn tasgu. A nath hwn ddod allan na mydd y dyfarnwr, felly dal yn mynd ymlaen, yn hyrddio. Maen nhw'n dechrau codi stein fan hyn yng nghefn y sgarmes ymwydol, Cali James just yn torri ffwrdd, ond syth mewn i'r dacl. Felly, Nash gyda'r Bale I Harper. Ac unwaith eto, Christian Parker yn aros amdani cefnogaeth gan y brawd arall, Kai James. Ond yn agosau at y llinell gaisne, yr ymwelwyr. Ond pwyg sydd angen ar hyn o bryd. Mae eisiau un o'r cefnwyr I helpu'r blaenwyr fan nawr. Mae'r blaenwyr I cario 3 neu 4 gwaith. Eisiau rhywun fel Gareth Smith, felly cario mewn I Maswr rhywbeth ffordd na, jyst I roi cwrdd tymach o pwysau wrth ar y blaenwyr. Mae'n efantais Smith y dyfarnwr, felly sgwni be mae Ponty mynd I wneud, ond gyda'r mantais dal yn mynd trwy'r dynion cryf y blaenwyr. Mae'n rhaid ei, syndod ddim gweld nhw'n trio beth bach mwy gyda'r mantais. Ie, yn union, a hefyd defnyddio'r Gareth Smith neu'r asgellwyr Dale Stuckey mewn o'r asgell gweithio rownd y ruck na. Achos mae'r blaenwyr yn mynd trwy gwaith, maen nhw wedi cael sgarmes ymwydol, wedyn maen nhw'n cario 5 gwych, 7 gwaith, felly mae rhaid I Pontypridd I trial gweithio gyda'i gilydd I siaro'r llwyth. A beth wyl ni fyna gyda'r cefnwyr fyd? Mae nhw I cefnwr lawr, Ryan off y car nawr, a ni'n gweld Ben Boneldo lawr ochr dywyll Ben Unan, a Gareth Smith yn aros ar ochr agored, felly mae mor bwysig nawr bod y cefnwyr Pontypridd, yn wedig lawr yn y 2 ar hugain, maen nhw'n aros gyda'i gilydd, achos does dim digon ar y card yn nhw I ffordd o splito. Mantais unwaith eto I Pontypridd. Maen nhw'n cadw'r Bale yn ysgarmes ymwydol ar hyn o bryd. Maen nhw'n agosau i'r llinell gaisne, pwy a wyr lle mae'r Bale. Ond y dyfarnwr yn rhoi cic gosb, rhy gynnar gan Gaerdydd, felly cyfle eto man hyn I Pontypridd. Mynd am y llinell eto? Ie, ni'n sôn gynnar ac yn beth I dod I pwysau. Mae'n bwysig bod Pontypridd yn dod I pwysau ar Gaerdydd. A felly,
ma nhw'n nawr adeiladu i'r dyfarnwr yr ail kick-off, felly os mae un arall bydd y capten yn mynd i siarad gyda fe. Mae jyst yn cynyddu pwysau ar Caerdydd. Felly, Ponty unwaith yn rhagor, mynd am y lein, a doedd hwnna ddim yn syth gan y bachwr Curtis Greenslade. A mae'n esiom i Ponty'n enwedig lawr i 14 dim. Nhw angen gwneud y mwy ar cyfleoedd bach, mae'n enwedig yn mwy ar hugen Caerdydd. Os ma fe, wrth gwrs. O beth arall, mae'r sgrym wedi bod yn gryf iddyn nhw. Fe gewn nhw'r bêl nôl, fi'n siŵr, yn hanner Caerdydd, felly cyfle iddyn nhw fynd unwaith eto. Ond 3-1 yw mae'r gwynt yn gryf, felly fydd Pontypridd yn awyddus i gael fwy o pwyntiau ar y bwrdd. Y dyn ar y sgrin yn fanna, Dewi Cross, ddim wedi cael llawer o ddylanwad ar y gêm hyd yn hyn. Mae'n rhaid dweud, mae'n mynd i fod yn gêm anodd i unrhyw asgellwr yn yr amodau heddiw yma. Yn ceisio cynnig i hun ar yr asgell, ond pwy awyr faint o'r bêl mae o'n mynd i gael heno yma. Ailosod sgrym unwaith eto. Chydig o flerwch. Mane, gamra ar y dyfarnwr heno yma am y tro cyntaf ar yr Indigo Prem. Yn cynnig ongl gwahanol unwaith eto. O'r beth sy'n mynd mlaen yn ei chanol i, achos allwch chi ddim bod llawer agosach, a falle ond i'r agosach yma, mae'r un o'ch chi'ch da wedi bod i'n sgrym o blaen. Edrych yn horrible yn fyna, byddwn i ddim yn licio bod mewn na. Sy'n clywed i fi beth sy'n mynd mlaen yn y sgrym. Fi o'n chwarae rygbi am i dasbel a gwyliau fe, a dim dal dim clywed i fi, felly fi mynd i ars mas o fe. Steff, ti'n rhywbeth wedi bod yn ei chanol i? Cwpl o weithiau, tu ôl prop amser ni wedi cael Cardiff felen, yn clywed o fi'n gwneud. Mae'r 6 yn y blaen yn fan hyn yn gwybod union be'n neud. Pontypridd yn gryf iawn yn fanna, ond Morgan Allen neud yn arbennig i reoli hwnna yng nghefn y sgrym. A mae Jamie Hill yn cyfarwyddo i chwaraewyr. Y bêl allan. Mae Pontypridd yn awyddus iawn i daflu dynion mewn i ardal y gwrthdaro, ond mae gigos mewn erbyn Pontypridd unwaith eto. Mae Caerdydd yn ffodus iawn yn enwedig 5 metr allan. Maen nhw bron yn chwarae gyda tân yma hyn. Mae Caerdydd yn lwcus fyna, mae'n siŵr pwy oedd e, ond dim yn gofalu dros y bêl a gael ei gwythio off, felly yn y wedi amser mae'n ymodau fel hyn, a mae'n trial, mae'n galed i 90 9 yn enwedig mewn i'r gwynt, i set up popeth lan, ach braidd bod popeth yn berffaith i fe cico. Bydd rhaid i boes Caerdydd aros yn gryf dros y bêl, achos yn wedi mewn gêm darbi fel hyn, mae blaenwyr Pontypridd wedi bod yn trial pwysio nhw offi. Peth arall gyda Pontypridd, fi'n siŵr bydd hyffordd nhw'n rwystredig gyda ildio kick-off mor agos i linell Caerdydd. Mae'r amseriad o'r dacl yna yn edrych yn erchyll ar hyn o bryd. Mae pen yn y dwylo yn fan hyn. Do ddim yn edrych yn gret. Mae'r dyfarnwr yn mynd i gymryd i amser yn fan hyn unwaith eto. Fi'n credu bod e'n lwcus yna. Pwy nath neidio am y bêl fyna. Fi ddim yn gwybod bod ni'n mynd neidio am y bêl. Fi ddim yn mynd i trial neud yna. Bydd e'n lwcus iawn sy'n fi'n cael unrhyw beth yn hyn. Pen-off Greg is coming to you, this is. Field, Greg. I've got a tackle in the air. I want to check the landing point. But I also need to consider whether the player has jumped to gather possession or whether the player has jumped into the tackle. So we need to have a look at this again. Checking tackle in the air. Curtis Greenslade. Oedd y dyn gyda'r dacl yma. Dyfarnwr yn mynd draw at y sgrin, ond mae Benno yn ei ddwylo fo. Felly, sgwn i be mae'r dyfarnwr am weld yn fan hyn. Dyma hi unwaith eto. Cross yn yr awyr. Yn glanio ar ei ben. Mae'n edrych yn ein gwael. Whether he got a tackle in the air or whether the player jumped into the tackle. Just roll that back and go for the wide angle from your ground, Greg. The player has jumped to gather possession. We're just getting the other angle. Fi'n treulio dros Greenslade fyna, does dim byd lot yn felly wneud.
Dewi Cross wedi penderfynu'n hwyr be'n neidio am y bêl fyna. A chi'n gweld, mae'n trio tynnu mas, felly bydde fe'n anffodus iawn iddo fe, sef e'n cael unrhyw fath o So we gosb need to establish about if there's contact. It's quite a late jump into contact, isn't it? So he has jumped to gain possession of the ball, but it is a late jump, which for me then does. So it is an attempt to wrap there by number 2, and the late jump changes the dynamics of the tackle. Is anyone seeing that, or are you seeing something different here? Yeah, mae'n mor anodd, yeah. We're looking on another angle for you, Ben. Okay. I Greenslade. Fel dwedodd y dyfarnwr, mae'n neidio'n hwyr. Ydy hwn yn rhywbeth sy'n mynd i helpu Greenslade fan hyn i drio osgoi y coch falle melyn, ond... Yn union y ffaith mae di neidio'n hwyr, fi'n credu, yn neud yn anodd i Greenslade i newid i benderfyniad. Mae'n mynd am y bêl hefyd, ddim yn disgwyl i fe neidio. Mae'n rhaid dweud, mae hon yn mynd i fod yn benderfyniad enfawr ynghyd destyn y gêm, yn enwedig gyda Pontypridd lawr i 14. Maen nhw wedi bod yn gwthio am gais am fwy o bwyntiau, ond Greenslade different than my first dyn yn ei chanol i gyda'r dacl. It's not a jump into the target, a jump to gain possession. The contact is avoidable and the player lands very dangerously. I agree with that. But you want to have a look at where he lands. Felly, I've got isio edrych ar lle mae'n glanio, ond ffordd arall i edrych ar hwn, dyle Dewi Cross neidio mewn i'r dacl beth bynnag, neu dyle fo wneud i ore glas i beidio neidio mewn i'r chwaraewr? Ja, mae'n anodd, yn bersonol, dwi ddim yn credu bod yna'n gadael goch. Ond hefyd, mae'n rhaid ni edrych ar ôl y chwaraewyr. Mae'n anodd iawn i Greenslade. So, I am seeing foul play because the player has jumped to gain possession. He's jumped to gain possession as opposed to jumping to tackle, okay? So because you jump to gain possession, number 2 has a duty of care. It is contact in the air. It is an attempt to rob, but he has a duty of care. The player lands very dangerously. So it's going to be the same outcome as the first one. We've established the fact. Caerdydd coch he jumped to gain possession as opposed to jumping to the tackle. Lawr i 13, a mae Greenslade o'i go. A mae Catrin ar hyn o bryd gyda Gareth Wyatt. Gareth, allai ofyn di am dy ymateb ti, amser caled iawn i chi fel tîm lawr 13. Ydy twod anffodus gyda dau Caerdydd coch, ond bwysig bod ni ddim yn panic o'n nawr. Mae dal cyfled ni chwarae yn ardal iawn nawr, just aros yn y gêm nawr, tan hanner amser, a gewn ni good go yn yr ail hanner. Ydy'r cynllun yn newid o gwbl? Just yn amddiffyn bydd e'n newid. Yn amlwg gyda'r gwynt, gobeithio bod yna'n diflannu erbyn yr ail hanner, ond mae dal digon dyn ni mas na i cystadlu a ennill y gêm yma. Siomedig, achos o'ch chi yn gwthio, chi yn pwyso gyda 14? Ydyn, mae torf mawr, sneb eisiau gweld doi chwaraewr mynd oddi ar y cae, ond yn anffodus dyna beth sydd wedi digwydd, ond just mater yn ni delio dy fe nawr. Reset, a aros yn y gêm nawr, a fel dweud i mae dal digon o talent mas i ennill y gêm yma. Gwerthfawrogi amser di, diolch Gareth. Felly braf clywed gan Gareth Wyatt yma ar y Caerdydd coch. Boes, o'ch chi'n edrych yn siomedig gyda'r canlyniad yna. O'ch chi'n meddwl falle melyn y lle'r coch? Pwy sy'n mynd gynta? Fi'n deall bod Dewi Cross yn lanio ar ei ysgwydd ar ei ben a mae rhaid i ni'n sicrhau bod diogel o chwaraewyr yn bwysig. Ond fi jyst yn teimlo, mae mor anodd ar Greenslade. Sa'n gweld lot y lle wneud yn gwahanol achos mae'n neidio mor hwyr. Fi'n credu felly byddai Cardiff wedi bod yn fwy cywir, ond yn amlwg mae gyda'r dyfarnwr dyletwyd i edrych ar ôl chwaraewyr. I fi, o'n i ddim yn meddwl bod yn Cardiff o'n i ddim meddwl bod lot byddai'n gallu neud, ond pob clod i Gareth White yna, fi'n gwybod oedd e'n cael ar camera, ond fe siwr fod yna yn grac iawn gyda siwr hwnna wedi gweithio mas. Mae gig gosb i Ponty, a mae'r sgôr dal yn gyfartal ar hyn o bryd. 20 munud i fynd o'r hanner cynta. Wel, mae Josh Phillips unwaith eto yn edrych am y pys yma'n hyn. A mae hon 5 metr i fewn i'w hanner ei hun. A mae lle hwn yn mynd i fod yn wers i chwaraewyr Caerdydd. Peidiwch ar oi unrhyw gic gosb i ffwrdd. Mae Josh Phillips yn mynd i gicio bob peth yn yr hanner gyntaf yma. Ond Rhys, mae
mae hwn yn gic hir, hyd yn oed efo'r gwynt. Mae hwn yn gic hir, ond os yw Pontypridd mynd i gael unrhyw beth mas o'r gêm iddi, mae rhaid i'r moments fel un, cic-game mawr fel un, mae rhaid i'r ein mynd droso, felly mae lot o bwysau ar y gic-in. Hyd yn oed os yw'n methu, bydd nhw still lawr yn dwy'r hugen Caerdydd. Mae eisiau hwn i mynd droso os yw Ponty mynd i gael unrhyw beth mas o'r gêm un. Ond mae digon o pelled y fe yn ei goesau, a mae digon o hydred y fe, felly bydd ddim yn surprise hwn yn mynd droso. Josh Phillips yn pwyllo, yn mynd amdani. Mae'n edrych fel bod hi digon hir. Chydig i'r dde o'r pist. Yn glanio ymreichiau. Dewi cross. Mae'n rhaid dweud, os e hwnna ar y targed sydd yn sicr dros y pist. Felly mae o'n wers i Gaerdydd. O'r bêl wedi cael ei tharo lawr yn syth mewn i freichiau Rhys Barrett. A mae'r prop Penrhydd yn rhoi i lawr y cae. Phillips, fyny a hi, Bynel sy'n dilyn. Neb o chwaraewyr Caerdydd yn edrych fel bod nhw eisiau hawlio hwnna. Mae Ponty wedi gwneud 20 i 30 metr gyda'r cic yna. Phillips yn torri nôl to mewn. Y dacl yn dda, Morgan Allen eto. Yn hytrach, Adam Williams. A mae gic gols barach yn erbyn Caerdydd. Mae Caerdydd wedi rhoi sawl cic gols before yn yr hanner yma. Mae'n teimlo fel bod Ponty mond rhoi 1 neu 2 wedi dod ffwrdd gyda 2 gardyn coch. Mae Caerdydd wedi rhoi o leia 6 neu 7 i ffwrdd. Cic gols fan erbyn Evan Daniel, just amser chi'n cystadlu am y bêl ar y llawr. Mae'n rhaid bod chi'n mynd yn syth ar y bêl tro na. Ath e ar ei ddwylo ar y llawr, felly yn penderfyniad rwydd i'r dyfarnwr yn y diwedd, ond unwaith eto Josh Phillips yn mynd am y pist. A ni jyst yn gweld pa mor anodd yw ei do mas. Ond Ben Bynel yn dda fyna, chbod, nath ei paso'r bêl, so mae'n rhaid i fe edrych ar ôl ni. A un o ddoi maswr, falle ddim yn rhoi dod ag gymaint o gyflymder mewn i'r ardal y dacl, a mae fe'n neud fyna, felly mae fe'n neud dda i achub y sefyllfa fyna. Felly y gwaith gan Ben Bynel yn golygu bod Josh Phillips gyda'r cyfle arall i fynd am y pist. Hon yn agosach na'r dwytha. A Harvey Nash sydd yn cael y dyletswydd o afel y bêl y tro yma. Pontypridd gyda cic arall tro yma i fynd ar y blaen. Mae ddigon hir a mae rhwng y pist. A mae'r 13 dyn o Pontypridd ar y blaen. Caerdydd 3, Pontypridd 6. 15 munud i fynd yn yr hanner cymta. Mae'r 15 munud yma mynd i fod yn hanfodol i Pontypridd, achos yn yr ail hanner chwarae mewn i'r gwynt, mae'n mynd i fod yn stori wahanol. Ydy, mae fe, a mae'n eitha syml beth sy'n eisiau Pontypridd wneud. Cic o'r bêl yn hir lawr i hanner Caerdydd a bod yn disgyfliedig. Gewn nhw cyfleuon fel maen nhw wedi cael. A dyna'r sgript nes hanner amser byddwn ni'n meddwl. Dwylo da gan Christian Parker, unwaith yn rhagor yn casglu'r ail ddechreuad. Mae Ponty yn pwyllo, paratoi roed i lawr y cae. Harvey Nash, Wade yn cael gafel ar y bêl tro yma. Dwylo da gan Gaerdydd, cadw i'n fyw. Jacob Lloyd yn cael ei daclo gan Cali James. Ys yn gweld pa mor gul yw linach am ddiffynnodd Pontypridd nawr. Fi'n credu yn ardal y dacl, bydd rhaid i nhw gadael y bêl i fynd. Felly taclo a neb arall yn glwm na i sicrhau rifau. Dyma'r bêl yn dod. Pinches yn ceisio gagwared o Garan Smith, ond oedd o yna o gandfoi grafangau yn Pinches. Yn dod o fo i lawr, Hill. Yn dod nôl tuag at yr ystod agosa. Y gic yn cael ei daro lawr gan Jacob Lloyd. Mae'n e bwysau. Arnold yn cropio'n ymlaen. Mae cefnogwyr Pontypridd yn dechrau gwneud sŵn unwaith eto. Ac bod nhw lawr 2-1. Mae'n teimlo fel cefnogwyr Pontypridd sy'n ei mwy o sŵn yma. Yn gwybod, a bydd ni'n mynd surprise, a mae'n mynd am y pist eto fan hyn. Y gic gyntaf ar un diwethaf, mae'n mynd i tarn mor berffaith. Mae digon o... Os cic i fe yr un hyn fel y ddoi na, bydd o'n bendant yn mynd droso, ond... Fi'n gwybod gath Caerdydd i charge lawr fyna, ond yn yr ail hanner, fi'n credu bydd yna'n bwysig iddyn nhw. Mynd nôl lawr ochr dywyll, trio roi cic i nôl ar y llawr, ond felly dim y tactig amser ddim y tactig iawn fyna, achos oedd yn amlwg nath Pontypridd charge o'r bêl lawr. Fi'n credu hefyd yn amlwg yn yr ail hanner
mae ciciau ar y llawr ar yr ochrau yn mynd i fod yn bwysig, ond os yma 13 dyn dych chi yn amddiffyn, mae 2 yn y car cefn dych chi, mae hwnna'n gadael digon o le i gallu lledu 2 bas. Os maen nhw'n digon tyn, mae cyfle iddyn nhw'n neud hwnna, felly ond yn chwarae mynd i dwylo Pontypridd. Phillips yn pwyllo eto felly i fynd unwaith yn rhagor am y pist. O, agos i'r ystod agos yma. O, yn taro'r postyn ac yn adlamu dros y llinell gwsg. Bron iawn eto i Josh Phillips. O, ganddo fo'r pellter ddim cweit y cywirdeb y tro yma. Ond mae Caerdydd yn lwcus tro yna ddim i fod 6 pwynt ar ei hôl hi. Mae'r Bale yn ôl fan hyn, Burnell yn gwybod be i wneud, fyny a hi, dos neb y chwaraewyr Caerdydd yn hawlio unwaith eto. Yn adlamu nôl, sydd mewn i freichiau. Rhys Barrett sy'n cael ei daclo'n gryf gan un o flaenwyr Ponty, yr eilydd Gavin Parry sydd wedi dod ymlaen yn gynnar o ganlyniad i'r cerdyn coch ne. Mae'r Bale yn dod, pinches, cross, tro cyntaf i hwn gael. Y Bale gyda chydig o waglo o'i flaen. Bydd y dacl yn dda gan Ponty, Rhys Barrett unwaith eto. Tro mae Kai James yn ei daclo. Y Caerdydd yn mynd lawr y cae, Phillips o Dani. Phillips ddim eisiau cadw hwn. Caerdydd yn gadlu adlamu unwaith eto. Ond tro mae Jacob Lloyd yn rhoi di lawr y cae. Am y tro cyntaf, da ni'n gweld y frwydr gicio go iawn yn dechrau. Burnell yn chipio dros y top. Pinches yn casgu myna. Lwyth o le ar yr asgell dde i Caerdydd. A dyma hi'n dod. Luke Pollock gyda'r gic. A mae'n adlamu dros y llinell 2 ar hugen. Dros yr ystys bella. Mae'n gic ddoeth gan Luke Pollock. Caerdydd yn bod mor agos ein fyny'r cae i'r llinell gais ar spel yn y gêm, felly chwarae doeth gan y dyn ifanc yn y canol. A 50-22 fyd, felly so ni wedi gweld Caerdydd lawr yn y hanner un ers dechrau'r gêm, felly mae'n diddorol gweld beth newn o fan hyn. Mae un dyn o fantes yn ymys y blaenwyr a'r cefnwyr, felly i'n siŵr bydd nhw'n gyrru'r Belyn i ddechrau gyda. Evan Daniel yn trafod gyda Rhys Barrett beth i wneud o'r dafliad yma. Mae'r gwynt yn dechrau codi stem eto ar glaw yn dod lawr yn fan, ond yn drwm ar hyn o bryd. Ac yn gosod yn sgarm y symudol neto. Daniel yn y cefn. Ponty wneud yn dda i drio slofi y sgarmau symudol yma. Ond y crysau di a gleision sy'n dod ymlaen. 10 metr o'r llinell gais ne. Jamie Hill yn mynd, angen dadlwyth o fanna. Nôl tu mewn, Morgan Allen fan hyn yn torri nôl ar y tu mewn. Ceisio dadlwyth o, ond yn cael ei dynnu lawr yn y diwedd. Mynd lawr yr ochr dywyll. Pinches. Ddim yn bell o gwbl o'r llinell gais yma. Cyfle mwyaf Caerdydd o'r hanner cynta. Hyd yn cael ei daclo chydig yn fer o'r llinell gais. Mae Morgan Allen yn aros amdani. Ond y Bale wedi mynd am yn ôl. Yn casglu ac yn tirio. Gais yw hi, Ethan Phillips yn sgorio i gais cyntaf erioed i Gaerdydd. Ac am gais yw hi, Caerdydd yn sgorio cais cyntaf'r gêm a maen nhw'n ôl ar y blaen. Ond gwaith da gan y blaenwyr, digon o bwyll ac yn y diwedd gormod o bwer i fynd dros y llinell. Thank you. Captain Pontypridd, Christian Parker yn gofyn y cwestiwn ath y Bale am lan. A ffodus bod e'n cwmpo i Gaerdydd. A Hyd sy'n sgori yn y diwedd. Trafod os ath y Bale ymlaen gyda'r dyfarnwr ar hyn o bryd. Ond fel mae'n sefyll, Ethan Phillips oedd y cyntaf i ymateb. TMO yn hapus gyda'r penderfyniad. Ethan Phillips i gais cyntaf i Gaerdydd. Ond fod yn enfawr yn sgil y gêm, a Caerdydd ddim wedi cael lot o cyfleuon lawr yn hanner Pontypridd, felly nhw sgori nawr yn mynd mewn i hanner amser gyda'r gwynt yn enfawr. Y gic ddim yn gywir gan Jacob Beetham yn fanna, ond
Y peth pwysig am yr ymosodiad yna oedd cais cyntaf y gêm i Gaerdydd. Ethan Phillips yn croesi. A mae Caerdydd yn ôl ar y blaen. A 8 munud i fynd o'r hanner cyntaf. Caerdydd yn dod nôl gyda'r gwynt yn yr ail hanner. Dwi'n meddwl cefnogwyr Caerdydd fydd hapus ar hyn o bryd. Y bêl yn mynd dros ben Luke Pollock. Mae Beetham yn ei chasglu hi. Kick-goes yn erbyn Pontypridd. Hill yn meddwl mynd y sydyn, ond angen chydig o bwyll fan hyn. Mae Caerdydd wedi bod dan dipyn o bwysau, felly mae'r cais yna yng nghyd-destun y gêm. Mae'n enfawr, mae'n newid y momentum yn syth i feddwl bod Ponty 2 dyn y bryn. Nhw dal wedi bod yn gwthio Caerdydd yn ôl. Ydy, mae hwnna'n esiampl, really, o beth i ddim eisiau gwneud i Pontypridd. Sy'n eisiau ildio kick-off, lawr yn 2 Caerdydd. Dyw Caerdydd ddim wedi sgori cais o 75 metr, felly yn siŵr bod nhw'n rwystredigaeth gyda'n tîm y fforddi ar ôl hwnna, achos fi'n siŵr bydden nhw wedi cael y bêl nôl, ond nawr maen nhw'n amddiffyn unwaith eto. Mae'n bwysig hefyd bod Pontypridd, mae bron bod popeth wedi mynd yn erbyn nhw hanner hyn, dwy gad yn goch. Ti'n bach o look fyna gyda siwr bydd Caerdydd gael ei gais, felly mae'n bwysig nawr bod ddim yn trial rhy galed i gael kick-off mewn bob ardal y dacl neu beth bynnag. Eto, maen nhw'n rhoi cyfleon i Caerdydd nawr. Maen nhw'n mynd o 2 hugen i hunain, falle lawr i 2 hugen Pontypridd, a maen nhw'n neud rhy rhwyd i Caerdydd. Mae'n digon anodd yn barod lawr i 13 dyn. Siomi Pontypridd yn mynd am yn ôl eto. Harvey Nash yn edrych yn segur ar yr yslys agosa yma. Mae Beetham yn mynd am yr yslys. A allwch chi weld pa mor gry ydy'r gwynt yma heno yma. Dylanwyd fysa hwnna'n syth dros yr yslys, ond y bêl dal yn fyw. Allen mynd mewn i'r dacl. Kai James yn taclo. Cyfle ar ochr dywyll fan hyn. Digon o ddynion yn rhedeg ar draws i Pontypridd. Bale ddim yn sticio 100% i Gaerdydd. Ffigio na Jamie Hill. Cross yn cefnogi. Ond yn y bôn, mae'r Bale dal yn y ruck. Evan Daniel yn gorau dod mewn i wneud yn siŵr bod Caerdydd yn cadw meddiant. Caerdydd yn wneud yn dda i edrych ar ôl hon. Barrett yn y canol. Pinches. Pollock ar ei ysgwydd. Ond y dacl gan Cali James. Caerdydd o fewn. O'r bil wedi dod allan ydi hwnna gyda Pontypridd. Yn di mahi, felly lawr y cae, yr eiffi, Ben Bennell, ffigio unwaith ar gic lawr y canol y cae. Mae'r gwacle yna, ond mae angen i rywun ddilyn hon. Di hon yn mynd yr holl ffordd, cross yn pwyllio, ddim cweit, ond y syniad yn gywir gen Ben Bennell. Di gweld y gwacle, di roed i lawr yna. Yn gwybod, mae'n rhywun o lot o lle yn ganol y ca, a tactic da iawn gyda Ben Bennell, fyna just anlwcus, really, bod wedi mynd dros y llinell gais, ond na beth bydd rhaid i fi wneud drwy gydol y gêm nawr. Just trial ffindo lle yn y tir yn y cefn. 4 munud i fynd cyn yr hanner. Mae'n rhaid dweud, mae'n mynd i fod yn reit bwysig i Ponty gael pwyntiau fan hyn. Ben Bennell. A mae'n gywir. O, na di. Dydy ddim rhwng y pys oedd hi'n edrych yn dda o'r ongl yma. Ben Bennell, digon o amser i ddewis i darged, ond ddim cweit di gwneud i tro yna. Ie, fi'n credu oedd ddim hollol siŵr, so fi'n mynd am e, ond tactic da iawn. Fi'n credu, le am nhw'n cael cyfle arall nawr, a gallai hwnna wedi mynd droso, felly oedd e'n penderfyniad da iawn gyda Ben Bennell fyna. Ponty, 2-1 yn bryn, ond dal yn mynd ar gêm syth at Gaerdydd yn ceisio i gorau glas i roi mwy o bwyntiau ar y bwrdd cyn yr hanner. Dod yr ochr agos yma, Bale yn cael ei tharo lawr chydig. Pinches ddim cweit yn casglu. Beetham yn y bôn wedi chael ei. Mae'n dal i fyny. Bale yn dod nôl unwaith eto. Mae Jamie Hill wedi gweld gwyn y Bale.
yn ceisio llygadu'r ochr dywyll ond yn penderfynu. Na, nawn ni fod yn ofalus, nawn ni fod yn ddoeth fan hyn. Mae Bale drwy'r dwylo, pinches, Pollock ar yr ysgwydd. A'r Bale mynd allan yr holl ffordd i Harris. Ond mae o'n gweld yr opsiwn o'r gic, mae hon yn mynd i fod yn 15-22. Mae'n gic wych gan yr asgellwr. Ie, chi siarad beth i game management. Mae Caerdydd wedi baco o'i sgiliau fyna, symud y Bale, a wedyn Jason yn deall beth sy'n bwysig mewn i'r gwynt. Un o fod 2-1 o fantes yn o'r peth gweithio gallu wedi cael ei wneud nawr. Tackle ei daclo, rhoi cyfer allu Pontypridd, triad roi'r Bale dros o rownd y llinell hanner ffordd. Felly, dangos i brofiad fyna Jason, rhoi cic arbennig mewn i'r gwynt. Ond o'n iawn rhywbeth, bydd Caerdydd fi'n siŵr yn awyddus i wneud yr ail hanner i'w lledu dwy bas a wedyn i cicio trwyddo. Y Caerdydd yn ymosod gyda'r gwynt yn yr ail hanner. Morgan Allen, y dyn mawr, y capten yn gwneud yn wych hwnna. Bale yn mynd yn ôl unwaith eto gan Jamie Hill. A tro yma Adam Williams, nath gasglu na, Phillips, yn ochr gamu nôl tu mewn. Cali James eto yn ei chanol i, pinches. Cael ei daclo gan Burnell. Mae Caerdydd yn neud yn dda fan hyn i gadw meddiant ac i gadw yn amyneddgar. Mae'n dod nôl allan i Barrett. Caerdydd yn mynd chydig am yn ôl ar hyn o bryd. Dewi Cross yn ceisio torri ar draws y linell ne. Sgoriwr y cais cynta, Ethan Phillips. Chydig yn bryn eto, ond dyma ni'n dod tuag at yr ochr agos yma. Môr, y dadlwytho Hill. Yn torri yn groes i'r graen. Pollock. Mae'r Bale yn bler ar y llawr, Ponty drosti. Mae'r Bale dal yn wylo Caerdydd, y Bale yn adlamu dwywaith. Ond mae wedi mynd ymlaen yn y diwedd. A mae cefnogwyr Pontypridd yn dangos i gwerthfawrogiad nhw i'r tîm am y shifft amddiffynol yna. Mae'n set amddiffynol. Gwych gan Pontypridd, yr awydd sydd gyda nhw i gystadlu yn ardal y dacl. Ond hefyd, jyst gwyliwch y cyflymdes, maen nhw'n dod bant o'r linell pob tro. 13 dyn yn erbyn 15. A mae'r dorf yn gwerthfawrogi'r ymdrech. Yn sicr, y dorf yn gwerthfawrogi yr ymdrech gan Pontypridd. Maen nhw wedi gwneud yn dda i feddwl bod nhw 2-1 i lawr, ond ar ddiwedd y dydd, Caerdydd 8, Pontypridd 6 yw hi ar hyn o bryd. Sgwn i, os yw Pontypridd yn mynd i gael tro bach arall i fynd amdani y man hyn ailosod, medd y dyfarnwr. A mae'r cloc... Lads, just keep your elbow high for me. And again, stay off your knee. Keep the height. Quick reset, let's go. Yes, no, I understand. Angen cadw'r uchder, medd y dyfarnwr. Yng nghanol rheng flaen, Pontypridd wedi dod mlaen yn gynnar Gavin Parry. Sy'n ei chanol i manne. 18 mlwydd oed yw'r bachwr i Ponty. A mi oedd i chwarae'n wych. Ers dod ymlaen. Ond Ponty'n pwyllo. Ben Burnell yn cymryd y Bale allan. A dyna ddiwedd yr hanner cynta rhwng Caerdydd a Pontypridd. Am hanner, Pontypridd wedi cael 2 gerdyn coch yn yr hanner cynta o'r TMO. Caerdydd wedi sgorio 1 cais ar sgôr ar yr eglwyl. Caerdydd 8, Pontypridd 6. Ymunwch â ni ar ôl yr egwyl i ddadansoddi'r hanner cyntaf.
hanner amser fan hyn ar Barc Yr Arfau, Caerdydd 8, Pontypridd 6. O, mae yna 2 gerdyn coch wedi bod. Y cynta i Ryan Wilkins ac yna ychydig yn ddiweddarach. Wel, y bachwr Curtis Greenslade hefyd yn cael ei hel o'r cae. A Pontypridd lawr i 13. Bod nhw wedi pwyso, wel, Caerdydd sydd wedi cael unig gais yr hanner cynta, Ethan Phillips yn tirio. Felly dim rhyfedd bod Gareth Wyatt yn stafell newydd Pontypridd yn anhapus ac yn dweud wrth ei dîmau boes bach i dal yn y gêm. Mae'r gwynt yn eich herbyn chi yn yr ail hanner, ond mae rai chi gredu yn eich hunain a brwydro. Ond dyw hi ddim yn mynd i fod yn hawdd yn yr elfennau yma. Mae hynny yn sicr. Caerdydd ar y blaen. 2 bwynt sydd ynddi, ac ni ddim wedi cael llawer o geisio, ni wedi cael digon o ddrama. Beth am i ni edrych ar y cerdiau coch yma i ddechrau? Rhys Ben, 8 munud a hanner ar y cloc ar gyfer y cynta, ac un yn cael ei hel o'r cae. Ie, chi'n gweld cic arbennig gyda Ben Elfen na. Chi'n gweld Ryan Wilkins fynd, mae'n siarad mor galed i roi tacl ffyrnig mewn, ond just dim rheolaeth yna. Ni'n gweld siwg yn y gerdiau coch nawr o ciciachs. Mae'r boes yn siarad chas yn mor galed a creu argraff ar y gêm, ond dim byd oedd y ref gallu gwneud fyna, penderfyniad iawn. Penderfyniad iawn. Beth am yr ail un te, Curtis Greenslade y bachwr? Yn bersonol, fi'n credu bod e'n lwcus iawn. Dim ond beth i metr sy'n cyn bod gwrthwynebwyr yn eidio. I fi, sy'n byd mae'n gallu gwneud fyna, felly... Ond mae'n beryglus na? Mae ffordd mae'n benni lan yn beryglus, ond sa'n credu bod dim byd mae'n gallu gwneud fyna. Fi'n gallu gadael arno fe, roi fe lawr yn iawn. Mae fe'n mynd trwyddo, mae'n rhoi dwylo yn yr awyr. Mae'n gwybod fi'n credu, mae'n anodd i fe i stopo ei hunan, ond os mae'n falle dal llawr ar y chwaraewr, falle bydde'n yn gwybod gwahanol. Mae yna ddadl fan hyn. Mae nhw lawr i 13 a dim rhyfedd falle bod Caerdydd sy'n wedi cael llawer o gyfleon, ond maen nhw wedi manteisio pan mae'r cyfle pwysig na di dod. Ie, dim ond cwpl o gweithiau maen nhw wedi bod yn y 22 Pontypridd, yn ni gweld fan hyn, maen nhw'n mynd trwyddo. Mae'r bel yn mynd ar y llawr, ond pan mae'r bel yn fynd fel yna, dyna pan mae aml i waith, mae fe'n creu gleodd ac oedd chwagle rownd y ardal y tacl ac mae Caerdydd yn manteisio, ond dath hwnna o cic 50-22 ac mae hwnna wedi costio Pontypridd wedyn. Ie, nath Caerdydd cic o'n dda iawn hanner ni mewn i'r gwynt. Oedd e'n rhwyddach gyda 13 dydd, nath y blaen yn dda, ond oedd yn lwcus fyna i gael ffordd dath y cais yn biti a chwod. Mae'n bwysig nawr bod Pontypridd ddim yn credu bod popeth wedi mynd yn erbyn nhw, achos mae'n gwrthrygu yn ffyrnig, ond rhaid nhw cadw tyn bach o egni a bod yn positif. Reit ew, cymrwch chi hoi fach am eiliad, achos mae yna gyfle dydd San Steffan i ail fyw holl gyffro Cwpod y Byd. Mae Rhys a Siwan dal i ddod dros y cyfan, ond os ydych chi eisiau ail fyw y cyfan trwy lyged Warren Gatland, wel dyma'r ffordd i wneud e. Dim ond un peth sy'n y feddwl yw chwarae dros y gwlad a ennill dros y gwlad hefyd. Perfformiad cabaledig gan Gymru. At the end of the day, only you are going to put that extra yard in on the 6 inch. Nick Tompkins! 80 minutes of working for each other. 1, 2, 3, swing! Gatland a'i garfan am hanner awr wedi 7 nos Fawrth. Pidwch a cholli'r rhaglen yna, mae'n mynd i fod yn dda iawn. Byddwch chi ddim eisiau colli'r ail hanner chwaith, achos 2 bwynt yn unig sydd ynddi. Be mae Steve Law yn dweud wrth i chwaraewyr esgwni gyda'r gwynt o'i plaid nhw, a sgwni beth sy'n cael ei ddweud yn stafell newydd Pontypridd. Maen nhw ar ei holi lawr i 13. Diolch nôl ato ni wedi'r egwyl.
Mae dal yn bwrw, mae dal yn wyntog fan hyn ar Barc Yr Arfau, ond mae'r gwynt yn mynd i fod o blaid Caerdydd yn yr ail hanner. Faint o effaith mae hynny mynd i gael sgwni. Dewch ni fynd at Steff sy'n cael chydig o gwmni. Yeah, Steve Law sy'n cadw cwmni fi. Steve, you've got to win the second half and they're down to 13. What's your key message going into the second half? Work harder, basically. For that long period in that first half, they were down to 13 men and they outworked us for long periods in that game. Contact area, running past the ball, everything. So they've got to work harder. Obviously the elements does give them an advantage, playing better areas, and then we've got to work harder with them without the ball. Yeah, and in terms of your kicking game, you're looking to go long or to compete in the air? I'm probably looking for territory. You know, territory will be the key to this, and putting pressure on them in their red zone. Brilliant. Thanks, all the best for the second half. Cheers. Dyna sio mae Steve Law yn gweld pethau. Beth am i ni fynd nôl at ein tîm sylwebu ni te ar gyfer yr ail hanner. English language commentary, remember, available with Sean Lillycrap and Phil Steele. O nôl â ni'n Gymraeg at Steff, Rhys a Griff. Diolch Catrin. Yr ail hanner yn ail ddechrau. Frwydroi Jacob Lloyd. Pontypridd. 2-1 yn brein nôl allan gynta. Ac yn siŵr, maen nhw wedi cael dipyn o ddeud gan y prif hyfforddwr Gareth Wyatt. Ac yn sydyn wedi cael kick osp yn gynnar. Bydd hyn yn ei dipyn i feddylfryd y chwaraewyr. Just stick those three boxes as well, lads. In a game. It doesn't jump out, we don't need to go after it. Un newid ar y hanner i Gaerdydd. Will Davis King yn dod mlaen i'r cae yn lle Adam Williams. Y dyn ifanc yn paratoi Gavin Parry yn mynd i'r blaen. Yn cadw'r bêl yn y diwedd ond bod ddim yn daclus gan Pontypridd. Harper yn cario. A mae Ponty yn ceisio pwyllio. Yn dangos amynedd fan hyn i gadw'r bêl. Dyd nôl tuag at yr yslis agos yma. Yn cadw'r bêl yn y dynion mawr. Ball is out. Bêl allan, Nash yn cael ei amsugno gan Moore sy'n ceisio i gario fo dros. Yr yslis agosa, Stucky. Yn ei ebol llawer o Stucky yn yr hanner cyntaf ond i Pontypridd dydy ddim y math o gêm i daflu hi allan i'r asgellwr bellach. Nash yn mynd i roed yn yr awyr. Lle mae hon am fynd? Syth i fyny. Ceisio i saro hi nôl. Offside within 10 metres, the box hasn't cleared. Yn erbyn Pontypridd ond... The chaser's onside, everyone inside's gone forward in the 10. Falle ddim y ffordd cywir i gicio'n yn enwedig yn mynd mewn i'r gwynt yn yr ail hanner. Mae roed i'n uchel yn mynd i greu diffyn o lanas falle i Pontypridd. Odi on, does dim sgoiau, mae rhaid i chi cigo'n uchel. A Jack Ystadlu, mae'n ni'n siarad fyna beth yw'r sgellwyr ddim yn mynd i gael lot o gyfle, ond nhw'n gemau fel un, dyn ddim mynd i gael y bêl mewn yn y tir agored. Ffordd maen nhw'n mynd i ennill gael argraff ar y gêm a bosib ennill y gêm yw chaso cicio, gael y bêl nôl yn yr awyr, neu'n ein anodd i ysgellwyr Caerdydd amser maen nhw yn gael y bêl. Tor Ponty'n dechrau creu sŵn unwaith eto, maen nhw angen yr holl gefnogaeth a phosib gyda Pontypridd yn gwynebu'r elfennau, yn gwynebu bod 2-1 yn brein yn yr ail hanner ac yn gwynebu pŵer Caerdydd. Daniel yn cario mewn i Parker. Mae Caerdydd yn dod ar bêl yn ôl yn chwym. Don't play the 9. Hill yn ei chael i allan i'r maswr ac yn mynd unwaith eto y tro yma'n darganfod Davis King sy'n newydd ymlaen i'r cae dros y bêl Pontypridd. Mae Caerdydd yn cadw'r meddiant. Daniel nôl tro yma i Beetham, mae'n waglau ar yr ochr bella. Caerdydd yn casgu'n arbennig drwy Phillips, nôl tu mewn i Moore. Ond oedd y basnau gan Beetham chydig o blaen i gyd chwaraewr, ond mae Caerdydd yn dal i ddod. Y prop tro yma, Barrett. Davis King yn opsiwn, ond Pollock sy'n gyda hi y bêl. Allan o ddwylo. Ac yn mynd ymlaen. Pinches ddim yn rhy hapus efo hwnna, ond pethau bach fel un sy'n mynd i fynd ffwrdd Ponty, a mae'r dorf yn mynd i fwynhau
pob un camgymeriad mae Caerdydd yn gwneud heno. Wedyn ma' nhw. A Caerdydd yn gwneud job da, ond ni'n teimlo ar y dechrau o creu gwagleion ar ochrau'r ca. Mae'n bwysig yn y hanner un gyda'r gwynt bod pob pas maen nhw'n wneud yn fyr. Unrhyw passes hir yn yr ar, mae'r gwynt mynd i effeithio. Felly, just dala cyflymder y trad nhw passes byr i gael y bel i'r ochr. Achos bydd tîm Pontypridd yn chwarae llawn brwdfrydedd yn wedig yn amddiffynol. Yn gwmwys, mae'r passes hir sy'n yn yr awych, maen nhw'n mynd anodd i ddala, ond mae hefyd rhoi cyfle i Pontypridd, sy'n lawr 13-13, dod a taclo'r dyn am sy'n mynd dala'r bel, sy'n mynd rhoi rhywbeth i'r dorfyn i weiddi yn biti. Sgrym dda gan Ponty Mystychu, fe roedd y gic yn isel, mae allan ar ei ben, gan Stycu'r hen ben, a mae Caerdydd yn dod yr holl ffordd nôl fyny'r cae. Ddim be chwaraewr Pontypridd eisiau fan hyn, ond mae'n anlwcus gyda'r gwynt. Fel o'n i'n dweud, mae pob beth yn mynd yn erbyn Pontypridd. Maen nhw jyst angen chydig o lwc falle i bethau fynd i ffordd nhw. Ie, mae fe. Mae hwnna'n gic anodd. Yn dod bant o'r asg gallu gicio. Mae Ben Bynel yn cicio mor dda. Teimlo falle gallu just cico'n syth. Tackle dda gan Ben Bynel. Mae Caerdydd yn dod ymlaen. Daniel eto'n cario'n gryf. Barrett. Nôl i Daniel unwaith eto. Lloyd. Pinches. Pollock yn gefnogaeth. Yn cael ei daclo o Bynel eto. Mae wedi bod yn bob man yn enwedig yn amddiffynol heddiw Ben Bynel. A fel ni'n sôn, y bel yn ymlaen, sgrym fydd i Ponty, ond mae Ben Bynel, bod Ponty wedi bod 2-1 lawr, mae dylanwad o ar y gêm wedi bod yn enfawr heno. Ori, a chymod, ni'n gweld mewn bwrw rygiau, mae wedi bod yn amddiffynol, mae wedi cael Morgan Allen, Pinches, redig gyda fe, chymod, doi carwyr gorau Caerdydd, felly pob prod i fe, mewn gêm eflyn, yn aml, neu beth mae rhaid i'r maswyr wneud i tackles a bwrw rucks yn anffodus. Tell me when I have with the go, Tom. Ponty'n cymryd cyfle i wneud newid ar yr ochr yma. Macaulay Rowley yn dod ymlaen i'r cae. Liam Lloyd yn dod i ffwrdd. Liam Lloyd newydd yn ôl wythnos yma mewn i'r tîm. Mae'n rhaid ei, mae Macaulay Rowley yn chwaraewr i gadwylliad gyda'r chwaraewr Rhondda llynedd. Bind! Ac eleni wedi camu fyny i'r Indigo Prem. A fydd hi'n os yn caled. Macaulay Rowley yn dod ymlaen i'r cae, ond mae'n gicrydd. Secondary movement for the ball. I Pontypridd. A dyma lle mae'r tîm, y capteiniad na ar y cae i Pontypridd. Maen nhw angen rheoli be maen nhw'n mynd i wneud, yn enwedig gyda pob un cicrydd, kick-goes. Maen nhw angen bod yn sicr o be maen nhw'n mynd i wneud. Y bendar hwn byddwn ni'n gwneud, rhoi cic asadleol mewn ac Jacob Beath yn gwneud na iawn fyna. Chymod, siwr mae'n well i gael bel yn agosach i... siwr mae'n roi'r bel yn agosach i'r yslys, ond... na, chymod, canlyniad gret i Pontypridd yma. Mae'n rhyfedd beth mae Cadren Goch yn gallu gwneud i brwdfrydau'r tîm. Ni'n gweld... Mae Pontypridd lawr i 3-10, dyn 2 chai, ond mae egni a brwdfrydedd nhw a bob ochr o'r bel, lot yn fwy na Caerdydd ar y fyned. A challenge yw bod hi'n gallu cario hwn amlaen, chmod. Mae hi'n gwneud y lot yn anner cyntaf, maen nhw'n bwrw'r rucks i gyd, wneud sgarmesu'n anodd iawn i Caerdydd, a mae hynded yn amser nhw'n chaso'r ben i clywed ffordd o'r Caerdydd yn gweud bod Pontypridd wedi gweithio mwy gal yn Caerdydd, felly pwy mor hyd gallen nhw cadw'r egni na lan. Hyrfiad enfawr gan Rhenglaen Caerdydd, ond Nash yn dod i ffwrdd gyda'r bel. Phillips yn ceisio dangos i gyflymder, ond mae Jacob Lloyd wedi darllen y rhediad gan Phillips. Harris yn ceisio cystadlu ar y llawr, ond y bel wedi mynd ymlaen. Wedi rwyg ymlaen, medd y dyfarnwr. Mae Ponty mynd i fwyd o mewn i'r sgrym eto. Ond ar hyn o bryd, Caerdydd sydd ar y blaen 8 pwynt i 6. A dyma fel mae'r tabl yn edrych yn mynd mewn i'r Nadolig. Caerdydd yn mynd i'ch ben Pontypridd wedi colli am y tro cyntaf eleni
gartref i Gasnewydd yn y darbu Gwent yna. Felly Caerdydd sy'n symud i'r 4 ucha. Ond mae'n edrych yn agos yn ddi Pontypridd, Caerdydd, Casnewydd. Mae'n mynd i ddod lawr i'r diwrnod ola yn enwedig o'n ni. Ydy, mae fe. A'i fod yn y 4 ucha yna, bwysig chi'n cael cyfle i ennill y gyngrair os chi'n bennu'n pedwerydd. Felly mae pob pwynt yn cwnt at ddiwedd y tymor. Felly unrhyw cyfle chi'n gael i pigo pwyntiau lan, mae rhaid bod chi'n neud hwnna i fod yn gystadleuol. Use it! Bale yn dod nôl, Pontypridd dal gyda meddiant. Fel ni sôn, Steff, mae Llanymddyfri ar hyn o bryd ar frig y tabl. So ti'n dweud nhw di'r ffefrynnau i gipio'r y deitl eleni unwaith eto? Wel, mae'n dymor hir wrth gwrs, ond y ffordd maen nhw'n chwarae ar y funud, maen nhw wedi bod yn chwarae yn ardderchog, felly maen nhw'n mynd i fod dim anodd i feiddi. It's a fair contest for me. Dyfarnwr yn deud, oedd hi'n gystadleuaeth 10 yn yr awyr. It is a more. Bale yn tasgu ymlaen gan Pontypridd. I've got that as a fair contest in here for me. And it's just a knock-on. Yeah, they will always. Fi'n gwybod nath Gareth Smith taro'r Bale mlaen fyna, ond mae hwnna'n cic arbennig yn amodau hyn. Caerdydd sy'n bod yn meddwl bod Pontypridd yn mynd i cic o'r Bale yn uchel yn gystadleuol, ond jyst roi'r cic bod nhw fyna. A lwcus bod nhw heb gael y meddiant nôl. Diddorol i weld Harrison James yn dod ar y car mas o sy'n gyda game kick o enfawr. Mae hwnna'n jyst yn edrych yn unrhys. I Pontypridd mae hwnna'n sgrym anodd iawn i amddiffyn heb canolwr. Mae'r 50-22 mewn chwarae chi un olwr lawr, felly diddorol iawn i fel siwr bydd Caerdydd yn ceisio mosod. Mae Harrison James wedi dod mlaen i'r cae yn lle Jacob Beetham. Mae'n rhaid o'n i'n meddwl o Jacob Beetham yn cael gêm arbennig yn enwedig dan y Bale uchel. Sgwni i sut mae Harrison James yn mynd i newid y chwarae, ond Jacob Beetham oedd yn cicio am y pist. Mae'n byr debyg na. Harrison James felly fydd yn cymryd yr awennau am weddill y gêm. Sgrym Gaerdydd yn hyrddiad gryf. Ponty mynd am yn ôl yn dechrau troi, ond mae allan gan Haberfield. Syth i James yn ei chanoli, pinches gyda Pollock ar yr ysgwyd, ond yn dacl wych gan Cali James. Dim mantais medd y dyfarnwr, fe awn nhw'n ôl, ond mae Pontypridd yn neud yn wych yn amddiffynol. Maen nhw'n bob man ar hyn o bryd, bod nhw 2-1 yn bryn. Diolch yn teimlo felly efo'r faint o le mae Caerdydd yn cael ei ymosod. Ie, yn gwybod, am rhaid yn gweithio mor galed. Initially, yes, and you've lost your shape. Y gwaglen yna lan, a ni'n gweld fyna amser mae scrum. Na ble mae'r 5 blaen yn strygl am y llach, bod nhw'n goffa gweithio mor galed rownd y car. Rhaid gweud, mae Cali James wedi bod bob man i Pontypridd yn ganol pob ruck. Mae'n effeithio cyflymder, pêl, Caerdydd. Dyma'r cyfle cyntaf mae Caerdydd mynd i gael i gosod bach o pwysau ar amddiffyn Pontypridd. Yn sicr ar gic yna gan yr eilydd. Harrison James nawdd ymlaen i'r cae. Mae'n y 2 faswr ar y cae i Gaerdydd rwan, ond pinches sydd yn mynd sydd i mewn at Ben Bynel. Y Bale yn araf gan Gaerdydd, ond mae James yn rhoi i Pollock. Pollock allan i Lloyd. 2 erbyn 1, Lloyd yn rhoi y gic ar un y llawr y grybr, a mae'n mynd dros y llinell gwsg. Ac oedd hwnna'n gyfle euraidd i Gaerdydd sgorio 2 erbyn 1, a mae Lloyd i penderfynu rhoi i droed ar y Bale. Do, nath e mor dda i ddechrau gyda, oedd e'n sgipo tu fas yr esgellwr a oedd e'n... Mae wastad yn rhoid o gwylio lan fan hyn, ond ni'n meddwl bod na gwir oedd e. 2 erbyn 1, fan hyn, mae'n un mor dda, a fi'n cymryd i ennill fan nawr un, mae fe a Jason Harris. Treni fyna. Falle cam drafod ar yr asgell, ond Pontypridd yn ffodus i ddim rhoi cais arall i Gaerdydd, ond mae Will Davis King yn dod ymlaen, a Caerdydd dal yn dod ymlaen, ond Caerdydd yn rhyngipio nôl gan Pontypridd ar ôl rhoi iddyn nhw. Haberfield, James, Barrett, pinches. Mae'n le ar ochr yma, Nathan Hurd yn tasgu'r Bale ymlaen. A mae Caerdydd, maen nhw'n gwneud gwaith caled o'r gêm ar hyn o bryd.
a fes teimlo yn ffyrnig yn y stand fi'n siŵr. Just achos ma' nhw'n gallu creu gymaint o cyfleon o ran rifau a just gorfodi Pontypridd i cadw taclo. Fel oedd Rhys yn sôn gyda, mae'n anodd iawn yn nhw gallu gwneud hwn am y 40 munud. Ond dyn nhw ddim yn gorfodi digon o pwysau ar y funud a mae Pontypridd yn mwyn cael ei rhywrwydd. Ie, Bale yn dod allan o grafangau, Nathan Hood. Mae ddigon o rygbi ddod ar eich sgriniau dros hwyl yr wyl Scarlett yn erbyn Gweilch. Derby y gorllewin am 5 o'r gloch ar wyl San Steffan. Gatland a Garfan hefyd ar wyl San Steffan hanner awr wedi 7 a wedyn nôl i'r Indigo Prem. Rygbi Gogledd Cymru yn croesawu Caerdydd ar y 15 o'r rhagfyr. 5 o'r gloch fydd honne unwaith eto ar S4C. Kick-off i Pontypridd. Mae'r rhod yn troi. Mae cefnogwyr Ponty'n dechrau creu mwy o sŵn eto fan hyn. Mae Caerdydd yn edrych fel bod nhw'n dechrau disgyn i ddarnau. A Ponty gyda'r cyfle i fynd am yr ystlys. Mae Ben Fynel wedi trio roi cic glyfar y man ond yn y diwedd wedi'w sleisio i braidd. A mae Ponty bron iawn nôl ar llinell gais ei hun. A mae hwnna'n gic dda gan Bernel. Ond Rhys efo'r gic yna, sef fath o gic falle dyle Ben Bernel di tynnu. Mae'n anodd roed yn eistedd o dan y gwynt enw efo'r amodau. Ie, a'n gwybod smad. Wel fe sy'n gwybod fe sy'n ar y car, ond falle yn enwedig mewn i'r gwynt, ond jyst eisiau nhw roi'r bêl bant, hyn os fe'n cymryd 5 metr off y cic, jyst neu siŵr bod yn mynd dros yr ysgol, achos mae'r ail hanner i gyd wedi bod yn hanner Pontypridd, oedd jyst eisiau tymed bach o amser nhw lawr yn hanner Caerdydd yna, tre roi tymed bach o pwysau nhw fel ni. Tafliad Daniel yn gywir eto. O'r ystlys agosaf. Scarmes yn dechrau symud ymlaen. Mae Haberfield yn barod amdani. Haberfield, 2 erbyn 1. Torri nôl ar y tu mewn. Tom Haberfield bron yn mynd yr holl ffordd ei hun. Mae Caerdydd o fewn cwpl fetre o'r llinell gais yn sydyn allan i Nathan Hood. Ond y dacl yn fawr gan Gavin Parry. Yr Hood arall tro. Mae Craig Hood. Mae yna lot fawr o wagle. Os ys y Caerdydd yn rhoi y bêl allan i'r chwith. Cwpl o basys a fy nhw dan y pist. Haberfield yn rhoi y bêl allan. Harrison James. Bollock yn ochr gamu nôl mewn i'r dacl. Ond mae'n dal wagle ar yr ochr bella. Lloyd. A Lloyd yn croesi yn y diwedd i Gaerdydd. Mae Caerdydd yn ymestyn i Mantes. 7 pwynt sydd ynddi rwan. Caerdydd 13, Pontypridd 6, ac oedd hi'n edrych fel oedd hwnna am ddod. Oedd hi'n meddwl wnaethon nhw gwaith caled o fe yn y diwedd, ond Tom Haberfield sydd wedi gwneud dylanwad ar y gêm, just deall gyda Scarmes symudo fawr wedi dod mewn i'r ca ac yn defnyddio'r ochr dywych na. A dyma ni'n gweld gwagle yn y Sianeli Llydan. Maen nhw'n gywir iawn yn ardal y dacl a rhaid ei dod yn y diwedd. Jacob Lloyd wedi edrych yn siarp ers y fe symud nôl i safle'r cefnwr. Mae rhaid ei pan nath Luke Pollock ochr gamu nôl ar y tu mewn o'n i'n meddwl beth sy'n ond e gymaint o wagle ar ochr bella oedd o bron fel un pas arall sy'n wedi bod mewn beth bynnag a bron yn ei gwaith caled ond yn y bôn Lloyd yn defnyddio'i ben yn torri nôl a Price yn dod yn hawdd. Ie, yn gwybod, fel Steff yn gweud, Haberfield neu'n dda iawn ac falle Caerdydd wedi dechrau roi tyn bach o panic mewn achos bod nhw heb sgori y tro cyntaf ond na fe jyst do mewn gael y bêl mas yn gloi wedyn ni'n gweld wedyn Jacob Lloyd mae'n edrych mor gyflym ar ei drad i mewn 10 iddo fe. Yn ysgoi'r dacl yn croesi'r llinell gais. Ei drydydd cais o'r tymor Jacob Lloyd. A Pontypridd yn disgyn bellach ar ei hôl hi. 9 pwynt tu ôl i cwpl o newidiadau ar ochr agosa i Ponty. A mae Cali James a Christian Parker y capten wedi dod ffwr o'r maes. Felly, coesau ffres
i Pontypridd. Bellach allan o'r pwynt bonus am golli. Ond mae'n ddigon amser yn y gêm yma i Pontypridd newid y drefn. Torri ar draws y cae yn mynd i'r ffordd hir o amgylch amddiffyn Ponty Bynel neu'n dda i gasgio neu ochr gamu unwaith dwywaith. Ond Barrett a Phillips yn ei ddalo. A Bale yn dod tuag at ni unwaith eto. Kai James yn cario. Nash. Barrett yn ei ffordd ond dim mantais medd y dyfarnwr. Advantage knock on. Mae'n fantais i Gaerdydd yn y ddigon o le eto ddo. Advantage over. Pinches i Dewi Cross gyda'r gic. Ydi o'n mynd i ddal hon? Na, dim oedd i mynd allan. Just iawn ar yr ochr bella. A mae Catrin ar ochr y cae a mae ganddi gwmni. Oes wir, mae gen I gwmni rheolwr y tîm Dan Godfrey. I can't help but noticing that Pontypridd are looking very different today. Show us why. What's this then? It's a novel idea that Cimitero kit sponsor and Auto Tech, one of the club sponsors, came up with. So I thought it was a novel idea around Christmas, trying to do a Christmas or festive jersey for the game. So it's all about being in the festive spirit, yes? Yes, that's all it is. I think they're going to sell the jerseys off now afterwards. Yeah, for a good cause. So I can get one as a last-minute Christmas present from my dad, yes? That's what you're telling me? Yes, I possibly could smuggle one away for you. Oh, now we're talking. A 9-point game, obviously. Cardiff, they've got the wind with them, but Ponty putting up a good fight here now. Yes, his back's against the wall. Very difficult conditions. Going down to 13 men, but the boys are putting up a sterling challenge at the moment. So fingers crossed we can stay in there. And who knows, the last 10 minutes, one-score game. So fingers crossed. Dan, diolch. I'll get that shirt off you later. Diolch. Ie, wir, syniad da am bresant nadolig hwyr. Os gandwch chi rywun sy'n ffansi Cris Pontypridd eleni. Mae'r siop ar agor yn Pontypridd bore fori. Felly, bydd angen bod yn sydyn I gael un o hein. Ond ar y cae, ar hyn o bryd, y rhif nawne I Pontypridd sydd wedi rhoi'r gic llwyddiannus I lawr y cae. Harvey Nash. Ac wrth I ni weld newid arall. Tom Harper yn dod I ffwrdd o'r cae. Morgan Bosanko sy'n mynd mlaen I chwarae pop pen tin. Mae'n ddigon o amser ar ôl yn y gêm a boes I Pontypridd yn ôl mewn. Be maen nhw angen newid I drio gael y pwynt yna ar bwr achos da ni wedi gweld yn hanner cyntaf I Gaerdydd. Fel dwi'n dweud mae Lloyd yn dod ar Bale nôl allan yr ochr agos yma I Harris. Mae Caerdydd yn dechrau gwthio mlaen eto. A mae'r eilwyddion I Gaerdydd wedi dod â digon o egni. Pinches yn torri ar yr ochr bella yn cario I hun. Ond Nash yn taclo. James mewn I Davis King. Y dacl yn dda gan eilydd Pontypridd Aled Ward. Ac eto Pontypridd yn ceisio gwneud gwaith caled I Gaerdydd ond y Bale mynd mlaen gan Pinches. Yn y diwedd yn cyrraedd Evan Daniel, dydy hwnna heb fynd ymlaen med y dyfarnwr. Mae'n gofyn am help gan. Felly maen nhw rond. Y ddau yn hapus yn y bôn. Pinches. Y dacl gan Harvey Nash. Nôl I James. James yn gweld y gwagle. Pwy sydd yna? Ethan Phillips. Yn edrych hyd. Ond y Bale yn mynd allan ar ei ben. Ond chwaraewyr Pontypridd ddim yn hapus gyda'r dyfarnwr yn gofyn am taro ymlaen yma ond oedd y dyfarnwr yn reit hapus efo'i penderfyniad. Ie, anodd weld am hyn, ond cic da gyda Harris James fyna, felly byddai well I fi bod taw ysgellwr oedd y mas yna yn aros am y Bale, ond yn anodd iawn I Pontypridd ar y foment, ac mae'n rhoi gymaint o ymdrech mewn amser, dyw'r Bale ddim gyda nhw, maen nhw'n amddiffyn am I bod I fod yn deg iddyn nhw. O'r amser mae'r Bale gyda nhw wedyn, does ddim yr egni gyda nhw yn ei goesau, felly mae'n fod yn anodd iawn iddyn nhw dod mewn i'r gêm, yn wedig mewn i'r gwynt hefyd. Joe Goodchild yn dod ymlaen am Jason Harris. A mae'n edrych fel bod Morgan Allen yn dod I ffwrdd o'r cae hefyd I Gaerdydd.
A Benji Williams sy'n gwneud i ymddangosiad cyntaf i'r tîm cartref yn chwarae rygbi Met Caerdydd ar hyn o bryd. Gynt yn rhan o Academi y Gweilch. Lle digon o goesau ffres ar y cae wan i Gaerdydd a Evan Daniel. Mae oedd i gweithio'n galed heno. Bale di mynd ymlaen gan Tom Haberfield. Ond mae'n rhaid dweud, mae eilyddion Caerdydd hyd yn hyn di bod yn, wel, yn arbennig i ddweud y lleol. Mae'n rhoi tempo i'r gêm, oedd eisiau'r Caerdydd. Wedi rhoi'r cyflymder na mewn i'r chwarae. Ni'n gweld gwahaniaeth yn fel maen nhw'n chwarae lot trwy Harrison James nawr yn lle bantwr mewnwr sy'n rhoi fwy o lled i gêm ymosod nhw. A mae Tom Haberfield mor cyflym yn gael y bel na bant. Ond rhaid rhoi clod i Pontypridd achos maen nhw'n cystadlu yn pob ryc a jyst neud e'n rwystredig i Gaerdydd. A'r sgôr ar hyn o bryd, Caerdydd 15, Pontypridd 6. Mae'n sgôr fasa ddim yn adlewyrchu bod gan Pontypridd 2 gerdyn coch. Maen nhw wedi gwneud arbennig i aros yn y gêm bod nhw 2-1 yn bryn. Oedd e'n mynd i weithio mor galed, ond mae Caerdydd, mae wedi cael sawl cyfle i lledu'r bel a cael y bel i'r wagle, ond mae passes hir, mae wedi colli'r bel, felly mae nhw wedi helpu Pontypridd fyd gyda'r ffordd nhw'n by'n wario. Fi'n credu hanner amser Caerdydd wedi sylweddoli bod yr amodau gyda nhw nawr, ble oedd y gwagle, mor anodd lawr i 13 dyn, felly maen nhw wedi o'r ystrys, maen nhw'n mynd ar bel trwy 10, trial haneri'r caw, wedyn ni gweld naw yn rhedeg wedyn, a roi'r bel mas y cefen, a fi siŵr nawn ni gweld am weddill y gêm nawr, Caerdydd yn trial symud y bel i'r gwagle yn agos i'r ystrys. Bale yn dod allan yn sortio'i draed yn sydyn i Pontypridd. Col i'r awli. Yn gwneud metrau da iawn i Pontypridd eto. Mae'r platfform yna i Harvey Nash bron iawn iddo fo. Rolio honne allan o'r ryc, ond gwneud yn dda i gadw i mewn. Dewi Cross yn casgu'r Bale yn wych yn yr awyr. Redig mewn i'r gwynt, Lloyd i pinches. Good child, Tim ar yr asgell. Yn ceisio mynd heibio Stucky. Yn gwneud yn aig ar un ddyn on. Ponty'n ceisio gwthio. Mae'r Bale di mynd yn ôl. James, dwylo da i gadw meddiant. Craig Hood. Barrett, James. Throw yma, Nathan Hood. Yn torri drwy un tackle ond. Gavin Parry. Yn tynnu o lawr. Advantage midfield offside, never onside. Chris Barrett. Okay. Yeah. Never onside. Yn rhoi kick-gosb yn erbyn Pontypridd. Midfield never get back onside, lads, you're offside. Yn edrych fel petai o yn ei chanol hi. Shot. A maen nhw'n barod i fynd am y pist. Harrison James yn pwyntio am y pist. Y penderfyniad cywir, ti'n meddwl, Rhys? Sa'n siŵr, fi'n credu mae'n jyst yn dangos y parch sydd gyda nhw am ffordd mae Pontypridd bod yn warech. Mae'n gwneud popeth mor anodd i'n nhw, mae'n ddiffyn mor dda, felly mae'n penderfyniad parchus iawn i ffordd mae Pontypridd wedi brwydro yn y gêm hyn. Harrison James yma yn mynd am y gic. A fydd tîm Harrison James a Caerdydd yn mynd fyny yr A470 i Rygbi Gogledd Cymru wythnos nesa. Y gêm yn dechrau am chwarter wedi'r 5. A Harrison James yn rhoi i rhwng y pist. Yn ymestyn ei mantais Caerdydd 18. Pontypridd 6. Ac yn aradeg bach, mae Caerdydd yn dechrau codi'r sgôr, yn dechrau cadw'r cloc yn ticio. A cwpl o eilyddion eraill yn fan hyn. Barrett i ffwrdd o'r cae. A Evan Daniel yn dod i ffwrdd i Gaerdydd. Ond oedd y gic yn wych gan Harrison James a bwysig cadw y sgôr yn ticio'n drosod. A Pontypridd yn wych i gael y bel yma nôl. A mae'n dod. Ben Pennell. Y gwagle cynta go iawn da ni wedi gweld. A mae Pontypridd dal i wthio ymlaen. Bron y bel yn
mynd ar y tu mewn gan Ben Stevens. Y trot I ffwrdd o'r fainc. Mantais yw hi I Pontypridd, felly cyfle I ddangos rhywbeth yma'n hyn. Ond y dyfarnwr wedi chwythu'r chwiban. A mi fydd Ben Burnell yn rhoi di drwy hon yn mynd am yr yslys. A mae gic dda gan Ben Burnell. Ie, cic da, ond chwarae call iawn gyda Pontypridd yna. Mae'n lawr 2 dyn, just cadw'r bel yn dyn. Un cymal i'r dde, un cymal i'r chwith, a gorfodi Caerdydd wedyn, roi cic cosp wael bant fyna. Achos mae'n mor bwysig bod Caerdydd nawr yn cadw disgybydd, achos yr unig ffordd mae Pontypridd yn mynd o lawr I dwy ar hugen mewn I dwy ar hugen nhw, yw trwy ciciau gosp. Parry. Gyda'r bel I fewn i'r lein. Coley Cook. Y dyn mawr yn casglu. Pontypridd dal yn dod ymlaen, mae'r dyfarnwr yn dal yr olwyr yn ôl, oedd yn edrych o bod nhw yn ysydd o mewn i'w chanol I, ond Harvey Nash cael I daclo dda gan Gaerdydd, 5 medr allan. Mae angen I Pontypridd gadw'r bel, cadw'r meddiant a cadw'i pennau fan hyn. Fasau cais yn gais enfawr yng nghyd-destun y gêm ac I gyd-destun pwyntiau yn y gyngrair I fod o fewn pwynt bonus colli. Harvey Nash yn gweiddi ar ei blaenwyr. Helpwch fi allan fan hyn. Garen Smith yn aros amdani, ond yn mynd yn agosach am y pist. Ac yn cario unwaith eto. Nash mae Burnell yn barod amdani, ond yn mynd nôl tu mewn. Bosanco. Maen nhw'n gosach na fyth I llinell gais Caerdydd yn y gêm yma ni gyfanrwydd. A'r dynion mawr sy'n neud y gwaith caled yma'n hyn. Y blaenwyr mor agos. Dim ond nodfeddi sydd ynddi. Mantais yw hi I Pontypridd, a maen nhw'n croesi'r llinell. Mae'r dyfarnwr wedi rhoi ti. A mae'n edrych fel Joe Miles sydd wedi croesi'r llinell. A mae Ponty nôl yn y gêm. Pwy fysyn ni'n meddwl hynny? Ar ôl 2 cerdyn coch ar ffordd yr hanner y mynd. Na dim byd mwy na maen nhw'n heiddi. Maen nhw wedi bod mor gwaithgar. Maen nhw wedi bod mor effeithiol yn yr ardaloedd hyn. Just gwyliwch yr olwyr a'r blaenwyr yn cyfuno I sgori'r cais na. Oedd Rhys yn sôn bod nhw'n defnyddio yr ochr chwith nôl i'r ochr dde, a maen nhw wedi gwneud job perffaith o fe. Felly mae Pontypridd nôl yn y gêm yn sgil dyn yna. Joe Miles, a mae'r cic yn gywir hefyd. A mae Caerdydd dal ar y blaen, ond mae Catrin yr ochr y cae ar hyn o bryd gyda Jason Harris. Ydw, a Morgan Allen hefyd. A mae wastad bach yn anodd pan chi'n dod at dîm, a mae'r tîm arall yn sgorio, but Morgan, Pontypridd, they're not giving up, are they? No, they're not. I mean, we just got to try and keep them down in their half. We know they're a tough team to play against, and they're just going to keep going. The more we sort of let them into the game, the more they're going to keep playing. And it's just for us now to use the conditions a little bit and try and keep them down in their half. Yeah, conditions-wise, how tough is it out there? The coaches will tell you it's not that tough, but yeah, trying to play into this wind up here is a tough old slog. And how's your knee? You had a little ice patch on there? It's fine, I'm a big boy, I'll be alright. Oh, didn't expect anything less. Jason, o ti'n gweithio ni cyn y gêm, pa mor anodd mae'n gallu bod, dal y bel ag ati. Siwr dod I mas na I ti? Mae'r mod yn eitha galed mas na, mae'r gwynt yn chlythu. Yn wedig hanner cyntaf yna, wnaethon ni'n eitha dda I mewn mewn hanner amser ar y flan. Fel wedodd Morgan nawr, mae'n rhaid I cadw Ponty yn hanner nhw. Just cadw'r bel yn dyn a mynd trwy'r cymalet, mynd lawr I 40. So mae lle mas na, ond cadw'r bel I sgori na'r ni'n siarad wneud. Gwych, diolch ti Jason, diolch Morgan. Diolch yn fawr. Good as well. Ie, braf clywed gan ddechwriwr I Gaerdydd. Pan nhw ar y cae, oedd y sgôr yn edrych
yn dra gwahanol. Ac erbyn hyn, dim ond 5 pwynt sydd ynddi. Ac i fel bod Pontypridd 2-1 yn Bryn. Maen nhw'n gwneud newid arall. Mitch Barnard yn dod ymlaen i'r cae yn lle Kai James. Mae Caerdydd sydd wedi gwneud llwyth o fesur fan hyn. Mae Alun Rees yn dal i gario. Mae Caerdydd yn gwthio am gais bach arall. Chydig yn Bryn, Haberfield. Cefnogaeth gan Pollock. Ond yn mynd i hun. Yr eilydd. Chydig yn Bryn. Benji Williams bron yn sgorio ar ei gêm cynta, ond Harrison James yn rhoi ti i Lloyd. Lloyd yn torri nôl ti mewn, unwaith eto. Josh Phillips yn taclo. A mae Lloyd yn gorffen yn Bryn eto. Mae'r amddiffyn yn arbennig ac yn wefreiddiol gan Pontypridd ar hyn o bryd. Mae'n dal bwysau. A mae Caerdydd dal yn agos. James yn curo un dîm. Ond dal yn Bryn, pinches, yn cario hun, ydy o'n cyrraedd. Chydig yn Bryn eto. Haberfield yn mynnu'r bêl. Yn ceisio roed i allan. James, a diolch yn mynd i fethu o fanne. Cais i Gaerdydd. I trydydd cais o'r noson. A Harrison James, mae wedi gwneud dipyn o wahaniaeth ers dod ymlaen i'r cae. O'n i fe a Tom Haberfield, chymod. Mae wedi dod ymlaen, mae wedi gweld ble mae'r gwagle, a maen nhw wedi bod yn amser maen nhw'n gwneud penderfyniad, maen nhw'n stico i fe. So, pob clwr i'r ddoi sydd wedi dod ymlaen. Maen nhw wedi cyflymu'r gêm, mewn amodau anodd iawn, a mae Pontypridd wedi amddiffyn yn dda iawn, ond mae'r ddoi wedi creu argraff da iawn ar y gêm, mor belled. Ie, Haberfield yn cyfuno gyda Harrison James, a mae'n rhaid dweud cyn y gêm hefyd. O'n i'n sbio ar fainc Caerdydd, Steff, a oedd yn edrych mor gry. Haberfield, James a Goodchild i ddod ymlaen. O'n nhw'n mynd i gael effaith ar ddiwedd y dydd. Ie, o'n nhw, a na'n union beth oedd eisiau Caerdydd. O'n nhw bach yn fflat i ddechrau'r second half. Felly, just profiad Tom Haberfield yn amlwg mae'n chwarae lot o rygbi rhanbarthol. Ond hefyd Harrison James wedi defnyddio'r gêm cicio, ond hefyd lliwio'r chwarae'n dda. Felly, maen nhw wedi bod yn amlwg iawn yn yr ail hanner. James yn crymanu'r gic i ffwrdd o'r postyn ac yn ychwanegu y pwyntiau ar y bwrdd. A Harrison James yn sgorio'r cais ag efo'r trosiad. A mae Caerdydd yn edrych yn gyfforddus eto erbyn hyn. Knock on offside, is he? Cam sefyll, medd y dyfarnwr a Pontypridd o nôl yn i'r cae. I chwaraewyr Caerdydd ddim yn apus. Nathan Hurt yn creu chydig o broblemau yn fanne gyda Bosanko. Ond eto, Bennell yn mynd am y gornel. Dyna i gicol o'r gêm, Ben Bennell, dod ymlaen i'r cae. Joe Scrivens a Rhys a Ben Bennell wedi cael gêm arbennig. Do, popeth wedi cael ei gofyn i wneud, mae'n wneud yn dda. Bydde fe wedi licio bod 15-10 erbyn 15-10 ac falle lliwio'r chwarae ty bach mwy, ond mae fe wedi gwneud popeth... Ie, traw mam. Mae wedi gwneud popeth mae Caerdydd wedi... popeth mae Caerdydd wedi twliad dy fe, mae wedi ymdopi gyda, felly mae'n ffili gofyn dim i bwyd fe heddi. Caerdydd yn dwy'n hwnna o fewn 2 ar 20 i hun. Mae'n gig gosb yn erbyn Pontypridd. Dim ond 5 munud i fynd ar y cloc. A Harrison James yn mynd i roi hon lawr y cae, defnyddio'r gwynt. A mae'n gig dda. Ydy, mae'n gig dda. Mae tywydd wedi gweithygu, felly mae'n gwybod bod y gwynt gyda fe. End of the line, yeah. Gobeithio bydd y tywydd yn gwella, mae Sean Conn yn mynd i gael job yn hwn. Ie, dim ond deudydd i fynd tan y dydd mawr, a fel mae'n sefyll, Caerdydd bydd yn mwynhau'r Nadolig, jyst chydig bach yn fwy na chwaraewyr Pontypridd. Scrum o line, lad. Scrum, yeah.
Benel, dod ffwr o'r cae yn cael dipyn o glod gan I gyd chwaraewyr yn heiddi pob clod. A mae'n sgrym arall I Gaerdydd. Ond yn adlewyrchu nôl ar y gêm, yn amlwg Pontypridd di rhoi, maen nhw wedi gwneud yn arbennig I feddwl bod nhw 2-1 yn Breinon. Oedd I bron, oedd I mynd I ddod I Gaerdydd yn y diwedd, 2-1 yn ychwanegol, ond nhw'n mynd I sgorio cwbl o geisiau efo'r gwacla. Ie, yn gwmwys, maen nhw jyst yn adlewyrchu'r ymdrech mae Pontypridd rhoi mewn am y 70 munud gyntaf. Maen nhw wedi ffynu yn anodd wrth bod e'n mynd I ddim ymlaen I ymdopi gyda sgarmes symudol Caerdydd a'r sgrym, felly mae'n jyst rhoi clod I Pontypridd am yr ymdrech mae 13 dydd wedi rhoi mewn, ond nawr ni'n gweld yr effaith o'r ymdrech na. Mae'r 5 blan yn stryglan tyma bach achos wedi goffod cyfro gymaint o tir. Gwaith da gan Miles yn y cefn I reoli hwnna. Haberfield yn taclo'n dda gyda Craig Hood. Nash eto. Mae'n edrych fel bod Nash yn chwarae yr 80 cyfan. Mae wedi gweithio'n galed yn enwedig ar ôl 2 gerdyn coch i'r ymwelwyr. Stucky yn curo 1-1. Pinches o'r ffri sydyn. Maen nhw'n dal I ddod Pontypridd wedi dangos gymaint o gymeriad, digon o galon yn y gêm yma hen yma. Ond ar ddiwedd y dydd mae'n edrych fel petai Caerdydd bydd yn mynd I ffwrdd o'r gêm hon gyda 4 pwynt. Ond mae'n wacle ar ochr bella. Pontypridd yn ceisio gwthio ymlaen. Yr eilydd o brop, Bosanco eto. Nash I Scrivens yn ceisio roed y gic. Ond mae'n adlamu allan dros yr yslys. Felly boys, da chi wedi bod yn pendroni am hyn. Pwy da chi wedi dewis fel seren y gêm hen yma? Mae'n rhaid gweud fi'n credu mae ymdrech tîm Pontypridd wedi bod yn wych. Carly James wedi bod yn dda, Josh Phillips. Ond I fi, y chwaraewr sydd wedi dod ymlaen I newid y gêm I Caerdydd yw Tom Haberfield. Fi'n credu y dylanwad mae wedi gael ar y gêm yn yr ail hanner. Wedi lliwio'r chwarae, wedi rhoi egni I Caerdydd sydd wedi rhoi y perfformiad gwych yn yr ail hanner. Ie, Tom Haberfield yn dod I ffwrdd o'r fainc yn newid y gêm, y sparc yna falle oedd Caerdydd yn chwilio amdano yn yr ail hanner. Mae Pontypridd dal yn ceisio, ond mae'r bêl yn mynd ymlaen gan yr ymwelwyr. A dyma nhw'n dod eto Caerdydd, os na amser yma am bwynt bonws. Harrison James, mae'n gic wefreiddiol. Ie, da iawn ac mae fydde'n rwydd I just lledu'r bêl. Ond mae'n deall beth, mae'n amodau gyda fe. Mae dal 90 eiliad I fynd, felly roi'r bêl 50-22 a cyfle arbennig gyda Caerdydd. Nawr, I fod yn deg I Caerdydd, mae wedi amrywio chwarae o'r llinelli yn yr ardal yn dda iawn. Mae'r sgarmes bod yn gryf, weithiau mae'n ffigio'r sgarmes yn dod mas, felly byddai'n diddorol gweld beth newn nhw fan hyn. Casglu na gan Sean O'Rourke yn ffwrdd o'r fainc. Haberfield nôl i'r clo I ffwrdd o'r fainc. Yn ei sgidiau llachar oren. Pinches yn cael ei ddaclo, ond mae'n dal gyfle fan hyn. Harrison James yn ceisio mynd efo'r gic. Maen nhw'n dod nôl am y gic o cam sefyll oedd hi yn y diwedd, mae'r dyfarn yn dod nôl. A felly Caerdydd yn cael cyfle fach arall I geisio mynd am y pwynt bonws pwysig yma. Mae Caerdydd am fynd i'ch ben Pontypool ar ddiwedd y dydd mewn i'r 4 uchaf. Ond basau pwynt bonws hen yma yn pwynt bonws mawr ar ddiwedd y tymor. Torf hen yma 1293. A baswn ni'n dweud o'r sŵn sydd wedi bod yn dod allan o'r dorf, mae'n lot di trafeilio lawr o Pontypridd hen yma I wylio
y darbi Nadolig hen yma ar S4C. Dymchwel, maen nhw'n mynd unwaith eto. RYGBI yn gosod. Ac am gêm, mae hon wedi bod Ethan Phillips, Jacob Lloyd ac yn ar eilydd Harrison James yn croesi i Gaerdydd. A Pontypridd, rhai Gerdyn Coch, mae'n anodd anghofio yna. Achos mae hynny'n sicr wedi effeithio naws y gêm. Mae cefnogwyr Pontypridd dal i ganu nerth eu lleisiau. Out under pressure. Cigos barach i Gaerdydd. Ydyn nhw'n mynd i fynd yn sydyn fan hyn. Sgrym arall. Medd Caerdydd. Mae'r cloc yn goch. Felly, hwn fydd cyfle ola. Gaerdydd i fynd amdani, ond Steve Lowe fan hyn. Mae hwn yn mynd i fod yn hapus ar ôl hen yma, ond mae yna lot o waith dal i wneud am weddill y tymor i Gaerdydd. Ac ar ôl gêm, Rygbi Gogledd Cymru, wythnos nesaf, glunau bwy ffwrdd o gartref, ac yna llan ymddyfru gartref, felly 3 gêm fawr i Caerdydd, ond mae'n efantais arall. Mae'r bêl yn mynd ymlaen, cigos barach. RYGBI yn pwyllo, mae'n mynd i gael sgwrs bach sydyn. Couple of scrum patterns against us now. Okay, we have been good at scrum time. The pitchers need to improve. So the loose end needs to stay connected. The tight end needs to stay high for me. Okay. RYGBI a Cook yn cael sgwrs yma na, felly cyfle ola i Pontypridd i gadw i traed ac i beidio ildio cigos barach. Y rhain blaen yn barod i hyrddio unwaith yn rhagor. Pontypridd. Come on, boys, come on. Bind. Set. Mae Good Child yn bell allan ar yr ochr dde. Ond mae'r dynion i gyd ar y chwith. Pinches, nôl i Harrison James. James i Lloyd. Lloyd yn torri nôl, ben i hun. Ond y dacl yn dda gan olwyr Pontypridd. Benji Williams o fewn 5 metr. Craig Hood, angen cefnogaeth, Alan Rees ydyn nhw. Dyma hi'n dod eto, Luke Pollock! Pwynt bonws i Gaerdydd. Mae'n mynd i fod yn Nadolig llawen i boes y brif ddinas. Pwynt bonws yn darbu'r Nadolig. A Luke Pollock ar ei flwyddyn gyntaf yn chwarae i Gaerdydd yn croeso am ei drydydd cais o'r tymor. A mae Pontypridd wedi gwneud Gaerdydd weithio'n galed am hwn, ond yn y bôn mae Caerdydd wedi dangos y pŵer, dangos lefel ffitrwydd a dangos y proffesiynoldeb i wneud y job hen yma. Caerdydd yn fuddigol yma yn darbu'r Nadolig rhwng Caerdydd a Pontypridd. Gêm agos, gêm dyn, dy'r sgôr ddim yn deud hynny ar y diwedd. Pwynt bonus i Caerdydd, a mae Pontypridd wedi cael 2 gerdyn Nadolig hwyr, coch i lliw, ond ar ddiwedd y darbu danllyd yma hen yma, bydd pwdli Nadolig boes Caerdydd yn blasu yn felys. Caerdydd 32, Pontypridd 13. Oedd hi'n edrych yn ddigon cyfforddus yn y pen draw i Gaerdydd yn dod i Pontypridd yn brwydro, ond Caerdydd sy'n mynd â hi, felly dyma i chi ganlyniadau'r penwythnos i gyd. Abertawe yn fuddigol yn erbyn Pen y Bont, glynebwy, 100 o bwyntiau dyn nhw yn erbyn Merthyr, llan ymddyfru, maen nhw dal yn ei mor dda dyn nhw. Nhw'n cael buddigoliaeth yn erbyn Cwins Caerfyrddin. Cas Newydd yn cael buddigoliaeth yn erbyn Pontypool, dyna i chi'r gêm gartref gyntaf. Mae Pontypool wedi colli'r tymor yma a Chaerdydd yn cael buddigoliaeth gytre yn erbyn Pontypridd. Castell Nedd yn herio Aberafan ddydd Mawrth, dydd San Steffan.
Felly, be mae hynny'n ei olygu i'r tabl? Wel, mae yna dipyn o newid achos mae Caerdydd wedi codi o'r 5 safle yna i'r 4 safle. Pontypridd yn disgyn i'r 7 safle. Felly, newyddion da i Gaerdydd. Dewch i ni gael peth ymateb te, mae gan Steff bydd cwmni. Yeah, we got company. Tom Haberfield said in the game. Tom, tough conditions out there. What was the message for you boys coming off the bench half-time? I think it was just pick the tempo up. We were against the win first half. We stayed within the points, and then second half was we opened our game up a little bit. We passed the ball, but tight the passes just to move them around a bit, just to chase that extra try then. Yeah, Jacob, obviously playing in the backfield, difficult in these conditions. First half, how hard was that to manage for you? Oh no, yeah, definitely. Like, coming before the game, looking at this, you knew it was going to be a tough game, and then when they're putting balls up and balls through, it makes it 10 times harder. So it was nice that we got in after the first half with points up. So then we knew second half we were a bit more comfortable going into it, and then obviously got the win in the end. So yeah. Yeah, and you boys looked to attack down the short side second half. You made a couple of breaks yourself. Yeah. That's probably why I picked you man of the match. But you boys obviously had looked at that half time. Yeah, I just think we knew the numbers down. Our game plan changed slightly to what we trained in the week. So fair play to the coaches. They saw exactly what we needed to do, and to be fair, the boys that came on pulled off. So brilliant. Thanks very much for your time. Cheers, boys. Ie, dyna ni'n cael beth cwmni fan yn y studio hefyd. Steve Alor, hyfforddwr buddigol. Steve, you've just told me I'm looking good. I have a funny feeling you're taking the mix slightly there. These are tough conditions to present in as well, Steve. Definitely not. No sarcasm there wasn't. Fair play to you. A bonus point win, just what you needed before Christmas. Yeah, it definitely helps. I think we're all just striving for that top 4. With Pontypridd losing today, I think we go into the top 4 to the playoffs. The other 3 have all won, so they're probably out of our reach, but the goal was obviously to try and get a bonus point win, and we achieved it eventually. That top 4 so important, especially because you had a real tough start to the season as well. Yeah, we've been inconsistent with our standards. Today, look, we've got to give Ponty credit. I think they were absolute warriors, every one of them. 13 players for such a long period. They battled and they fought for everything. They were beating us in the breakdown for lots of long periods. Yeah, so we've been inconsistent this year with our standards, but ultimately we've got 5 points in the league. What was your message half-time then, Steve? Obviously you knew you had the win, but you kind of galvanised the boys with getting that bonus point win in the end. What was your message? Work bloody harder. Well, we had a little bit of tactical and technical stuff to talk about, but ultimately, if you reflect on it, they were actually pulling us in the breakdowns, and they were working hard. They had numbers to us. They were chasing the ball faster. They were running past us. So yeah, it's not acceptable. Yeah, well, as a coach, obviously, second half you played through 10 from a touchline. You got 9 running next phase, and you could see the space there. But a couple of long passes or a few drop balls. As a coach, how do you cope with that? Well, it's difficult, isn't it? Because you can't change it, can you? Yeah. You've got to lead them, and you just review it and you show them what they're doing wrong, and hopefully they get it right on other occasions, because there was lots of opportunities out there to make the right pass or hit the right line or whatever they didn't do, and we didn't do it. So you just show them, and hopefully they know anyhow. If you're a decent rugby player, you'll know what you do and what you don't do. And we got there in the end, but we wasn't. I wouldn't say our standard of performance today was great. Yeah. Steve, have you done all your Christmas shopping? Yeah, I bought my turkey, yeah. I'll put it, baste it, and I'll put it in the oven. Good job. Well, enjoy your Christmas. Thank you ever so much. And an early Christmas present for Cardiff. Yeah. Diolch yn fawr iawn. Thank you. We'll let you go and see the boys. Thank there we are. Diolch, Bye. Steve. Wastad yn sport siarad efo Steve, yn dwi? Beth am ni edrych te ar drobwynt y gêm, y Caerdydd Coch. Fi'n gwybod ni wedi traw yno ar yr hanner, ond na i gymryd hwnna gen ti, Rhys, pa poeni. Ie, y Caerdydd Coch, gweithau. Beth Siwan, dy farn di am y Caerdydd Coch cynta. Dim llawer o ddadle am hyn. Ie, dim llawer o ddadle. O ple o fi nestio, o'n i wedi gweld ar adeg cyntaf, ond nawr gyda TMO heddi, pan fi'n edrych arno fe nôl, mae 100% yn 100% yn Caerdydd Coch. Oedd yn pen ar pen, oedd ddim wedi dipo yn y tackle, ond yr un ail, fi Rhys wedi cael bach o siarad am hon. Mae'n anodd i'r chwaraewyr sy'n amddiffyn fan'na. Ond gallai fe falle cadw fe dwylo arno fe bach mwy o amser, a falle bydd ddim wedi cwmpo'r pen, ond fel dweud Rhys, mae anodd iawn. Dim llawer o'r lle mae fe i wneud
penderfyniad yn y space hwnna. Ie, mae diogelwch mor bwysig yn diwe ar hyn o bryd. Gen I fan Rhys yn y man, o nôl ni at Steff am fwy o mateb. Ie, fi'n cael cwmni Josh Phillips a Ben Bennell. Boys, ymdrech ar dderchog gyda chi. Pa mor anodd yw e chwarae gyda 13 dyn yn erbyn gwynt mor gryf o hwn yn yr ail hanner? Ie, mae'n cael yn enwedig chwarae yn erbyn tîm fel Caerdydd, dwi'n gwybod. Dyn nhw ddim i sgorio am pedwar cais tan y diwedd fan'na, ond dwi'n meddwl dangos ni beth mae'r clwb yma am dan yr setau am ddiffyn ni, nid ni dangos calon fan'na. Ie, a chwaraewch chi'n rili dda yn yr ail hanner, creu cyfleon a sgori cais da iawn. Hwna'n rhoi lot o hyder i chi. Ie, yn hanner gyntaf, ni cath ni territory i gyd oherwydd y gwynt a wnaeth i chwarae'n dda iawn yn y hanner cyntaf, ond ni jyst methu crosi'r try-line ond ail hanner hefyd yn chwarae'n erbyn y gwynt. Mae'n anodd, dwi'n credu ni ti'n chwarae'n clyfar iawn, jyst yn cicio pryd ni angen a yn anffodus gyda 13 bydd gwastad overlaps a stuff fel yna. Ond Gret, diolch. A'r crysau'n, chi'n joio war yn y crysau Nadolig? Chi'n gadw un? Ie, ddim bach yn sioc pan wnaeth ni clywed amdano nhw, ond trio fod yn fesif mor gymaint ni'n gallu. Gret, diolch o i chi. Nôl i chi yn y studio. Fi'n licio'r crysau. Chi licio'r crysau? Wel, mae rhoi fi mewn y spirit bach yn mwy, anyway. Ie, pam lai, pam lai. Reit, beth am i ni edrych te ar geisiau Caerdydd? Pwynt bonus yn y pen draw, achos yn yr ail hanner, nes ti weid wrth Rhys, maen nhw jyst yn mynd i redeg i ffwrdd efo hi yn yr ail hanner gyda'r gwynt o'i plaid nhw. Ie, ond falle ddim y ffordd ni'n meddwl ni, wnaeth fe trwy'r blaenwyr, Tom Haverfield fan hyn, gath ei argrach enfawr ar y gêm. Ond, fi'n credu nath Caerdydd dangos lot o eiddfedrwydd yn y diwedd i gael y pwynt bonus. Nath Harrison James dod mlaen, cic-on da iawn, roi egni'r tîm fyd, ond fel oedd Ben Bennell yn gweud fyna, gyda 13 dyn, yn wedig hwyrach yn y gêm, mae wastad mynd i bod cyfleon i'r tîm sy'n gyda 15 dyn. Ie, oedd rhywun yn teimlo falle bod y llifddorau yn agor a bod y ceisiau yn mynd i ddod a bod nhw'n anochel. Ie, mae'n mynd i fod yn anodd, mae dwy chwaraewr a lawr yn ei gweld Caerdydd fan hyn, maen nhw symud yn y driving mall fan hyn dros y llunydd ffantais a wedyn cymryd y cyfleoedd sydd gyda nhw. A dyma ni ddim yn gwylio nawr y trydydd cais fan hyn. Mae Steff di ymuno gyda ni yn y studio hefyd. Steff, pwynt bonus fan hyn nawr. Nath Caerdydd frwydro'n galed yn do? Do, wnaethon nhw. A beth o'n i'n meddwl wnaethon nhw dda iawn. Oedd neud siŵr bod Pontypridd yn gofod taclo eitha lot sy'n neud amddiffyn nhw'n gil iawn a jyst yn y diwedd oedd y rifau yn gormod yn nhw. Ni'n gweld fan hyn, maen nhw'n cario'r bel yn gryf yng nghanol y car, gymryd opsiynau gyda nhw, ond yn y diwedd oedd e'n rhy anodd i Pontypridd i gadw nhw mas. Falle bydd yma'n foment mawr, yn amlwg foment mawr heddi, ond ynghil y gyngrair yn y diwedd. Ie, achos mae rhywun yn teimlo dyn nhw bod i'n mynd i fod yn dymor agos iawn. Lot o rygbi i'w chwarae, a lot o rygbi i ddod dros y dyddiau nesaf fan hyn ar S4C. Gwledd yn wir, y Scarlett yn erbyn y gweilch, 5 o'r gloch, Gwyl San Steffan, ac yna Gatland a'i Garfan am hanner awr wedi 7 hefyd. Mae'r dreigiau, Steff, yn mynd i fod y chwarae fan hyn, dydd San Steffan. Ti'n edrych mlaen at y gêm ddarbi na? Ie, edrych mlaen yn fawr iawn. Ni'n clywed mae lot o tickets wedi cael ei gwerthu, so bydd hwnna'n achlysur gwych i chwarae, a gweithio bydd y storm wedi mynd erbyn ni. Fi'n gobeithio na hefyd. Chi'ch doi, chi'n gweld eisiau chwarae dan yr ymodau yma? Mae rai fi ofyn i chi. Ar diwrnodau fel hyn, na. Mae'n conditions galed iawn heddi, ond mae'n nais i cael rygbi dros Nadolig i'r spectators a pawb, oherwydd mae'n rhywbeth positif i'n edrych ymlaen i. Rhys? Oedd well ni war am symud, just cico dda fi'n neud. Diolch yn fawr iawn i'r tri ohonoch chi am eich cwmni. A mae rai fi weid, llongyfarchiadau am gadw'r brolis dan reolaeth, achos chi bron a bod i mynd cwpl o weithiau. Rhys, o'n i'n meddwl bod rai fi ddod â dôl di ar un pwynt. Diolch i chi gytre hefyd am eich cwmni. Cofiwch, mae yna ddigon o rygbi, fel o'n i'n sôn, eto i ddod fan hyn ar S4C. Dydd San Steffan, ac o ran yr Indigo Prem, wel, mae Caerdydd yn mynd i fod yn teithio lan i'r gogledd, rygbi gogledd Cymru, hynny ar y 10 ar 20. Ond, cyn hynny, fi'n meddwl bod ni gyd yn heiddi mynd i gysgodi rhywle. Ie, pawb yn cytuno. Diolch i chi eto, diolch i chi am eich cwmni. Nadolig llawn i chi. Welwn i chi cyn bo hir.